Ko e manatu ni naʻe ʻikai ke lau tuʻunga ko e faifekau. Naʻa ne fō homau vala. Naʻa ne haiale homau vala. Naʻa ne tafi ʻa tuʻa mo fale. Naʻe manako maʻu pē ke ne ʻave kimautolu ke mau ʻosi ʻo faiva. Ka tapu ke ʻi ai ha kau meʻa. Koeʻuhi naʻe fuʻu tōtuʻa ʻene ʻofa ʻia mautolu tamaiki fefine. Ko e tangataʻeiki ko eni. Naʻe tatau pē ʻene ʻofa mei he lahi ki he siʻi. Naʻe tatau pē ʻene ʻofa ki he mokopuna kotoa pē. Naʻe ʻi ai pē kiʻi meʻa naʻa ku fakatokangaʻi. Naʻe ʻikai ke loto ia ke puʻi e fānau ʻa ʻOliva. Mahino pē kia au ko ʻene fakaʻapaʻapa ki hoku husepāniti. Lolotonga ʻemau ngāue fakataha heni, naʻe feinga maʻu pē tangataʻeiki ke ʻilo e kāinga Leimātuʻa ko Ului ko e foha ʻo Fotu. Naʻe loto maʻu pē ke ʻave ke tangutu ʻi muʻa ke sio mai ki ai e kakai. Naʻe lahi e ngaahi meʻa naʻa ne fakahinohinoʻi ki ai kimautolu ʻi he siasi ko eni. ʻA e maʻa, ngaahi ʻapisiasi ke maʻa. Tufi e potupotuʻi sikaleti. Holo e sitepu mo e tuʻa fale. Naʻe ʻikai ke loto ke uli e ʻapisiasi ko eni pe tau ke māʻoniʻoni. Naʻa ne faʻa lea kakaha ki he ngaahi fāmili, tuku e ō mai ʻo inu kava mālohi mo e pia he ʻapisiasi ko e ʻapi ʻo e siasi. Ne feinga maʻu pē ki he moʻui māʻoniʻoni ʻi he tauhi e ʻapisiasi. Naʻa ne akoʻi e mātuʻa ʻoku ʻikai fai ha talausese lōloa he ʻapisiasi. Tatau ai pē pe ko e ako hiva, mo e hā faʻahinga meʻa ʻi he ʻapisiasi, ʻoku ʻikai ngofua ke ta sese lōloa ki he ʻapisiasi. Tuku e loto fale ko eni, naʻe ʻikai ke u manako au ke aʻu ki falelotu. Naʻa ku manako pē ke u nofo pē ʻi ʻapi ʻo fai e ngaahi ngafa ʻi homau ʻapi. ʻE fakamaʻa homau ʻapi, ngaahi mau meʻakai, ʻalu ʻo ngāue nofo maʻu pē ʻi ʻapi. Ke u lele atu ʻo ngāue ʻi Vavaʻu, mahalo naʻe pehē ʻe he faifekau pule ia, ko ʻeku haʻu mei loto fale faifekau kuo ʻosi hoko ko e fefine malanga. Pea vahe mai ia ke u malanga fakaʻevangeliō. Mei Tuʻētāmafu. Pea u tala ki he tangataʻeiki, ko ʻeku vahe mai ke u ʻalu ʻo malanga, te ke malanga. Ke tokoni mai ki he fatongia ko eni. He ko e lea eni ʻa e tangataʻeiki naʻe fai kiate au. Lotu kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne empower koe, pea ke ʻaukai. Pea ʻoatu pē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e meʻa ke ke lea ʻaki. Pea mei he ʻaho ko ia, ʻalu eni e taʻu ʻe 30, mo e fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa naʻe ʻomai ʻe he tangataʻeiki. Ka fai ha ngāue fakalaumālie, mātuʻaki nofo ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he lotu pea mo e ʻaukai. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi naʻa ke kei moʻui, naʻa ke fakahinohinoʻi au he meʻa ʻoku totonu ke u fai, ke u maʻu ai e ʻEiki pea u maʻu ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Makafalani, ko e ʻofa atu kiate koe. Pea te u feinga pē, neongo ʻoku saisi kehekehe hota sū, ka ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, he ʻilo naʻa hū atu pē ho kiʻi motuʻa vaʻe he sū. Naʻa ke tui. Heʻikai ngalo ʻiate au. Naʻe hoko atu ki he holoholoʻanga. Ngaahi potungāue naʻa mau ʻi ai, naʻe tulungia e fale. Mo e holoholoʻanga. ʻI hoʻo faʻa hanu ko e hā e meʻa ʻoku ke kole ki he siasi. Ke ʻai ha fale. Kuo foʻi au he mohe he holoholoʻanga mo e tulutulu. Ko e fuofua taimi ia ke fanongo ai ke tā ʻene ngaahi veesi folofola ni mo te kai pē ʻo ʻinasi he mamahi. Tā mo sotia lelei ʻa e ʻEiki. I have to say a few words in English because my sister's children are here. My brother-in-law, they do not understand what I was talking about. Kim, Sarah, I love you all. And Russell, I was just trying to say something about my sweet memories for all the good things he had done for us. It's so unexplainable and unspeakable to talk about Grandpa. He's a very talented man. He can sing, he can dance, he can give a good speech, a good sermon, and he is also a comedian. And there is a title of him that we always like to say, Manu ʻe kahoke ke lea pē. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu pē ʻoku fai mei he feituʻu ni. Kae ʻatā mo au ke fai ha manatu melie ki he tamai mo e kui ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻAinise Tuakoi Tuipulotu. Maʻu hoa ki Pelehake, Taniela Tuipulotu. Ke ama ki ʻuhike ʻe ua ko Vili mo Siokapesi. Naʻe ʻai ke ʻoua te u kau he manatu melie ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻuhinga kau au ia he fanga mokopuna ʻoku ʻikai ke poto he lea ʻo hoko ki heʻemau kui. Ko e pongipongi ni, I just wanna say a short manatu melie. Ko au naʻá ku tupu hake pē ʻia Maka mo Lesieli. Naʻe ngaohi pē au ko e siʻisiʻi taha ia ke mau feohi holo he ʻalu holo ʻena ngāue. Ko e tamai ʻofa ʻa Maka. Ka ko e ʻofa, ʻofa pē ʻa Maka. Ko e ʻosi pē ʻofa ʻa Maka, taaʻi au. ʻE taaʻi pē ʻaho ni, toe fai meʻa tatau he ʻaho hoko, ʻaho hoko. Pea tala pē ʻa Maka ko hoka hai ʻo leangataʻa. Ko e pā, fakamolemoleʻi au, he tōmui mai. Naʻá ke ʻilo pē ʻeku teu haʻu, pea ke hola koe. ʻIkai te u loto mamahi, te u fiefia he ʻoku ke ʻalu ʻo fakataha mo e foʻi taha. Ko e ʻofa atu kiate koe. Misia ko e tisi atu kia Lesieli. I love you. Sacramento won't be the same when we come home to visit. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai. Ke ta fakamālō ai mo Grandpa. Ko e ʻuhinga kiate kimautolu. Ko e ʻofa atu, ko ia pē. ʻOku ʻi ai ʻemau fanga cousin pē ʻoku nau fie kau mai ki he manatu melie. Ko nautolu te nau hoko atu. Ko Salome, ko e lahi taha ia Tonga ʻoku Zoom mai mei Siapani, Okinawa. Does it work? Salome. Hi. Yeah, we can hear me? Can you hear me? Yeah. Yeah. Salome. Yeah. Oh, I can speak? Lea koe Lome. Yeah. Lome, you go. Ko hoku hingoa ko Salome Lātū Tupou, ko e takaifala ki Pangai, Haʻapai, Fasi mo Afe Tungi, kia Penitiketo Tupou. Au kia ʻeku kiʻi ʻuhiki ʻe taha, ko Kalolaine. Grandpa, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIo. Fakamolemole ʻikai ke mau ʻi hena ke mau fai homau fatongia ka We miss you, Grandpa. ʻOku manatu melie ki he kui ʻofa ko eni. Ko e tangata naʻe He always made jokes to us kids, mo fakakata kiate kimautolu. And one of his jokes kia mautolu, naʻe pehē, naʻe ʻi ai e finemotuʻa pālangi naʻe tuʻu ʻo fai ʻene lea ʻo pehē, "Thank you for your hospitality." Pea ʻi ai e finemotuʻa Tonga naʻe tuʻu ʻo fai e fakatonulea ʻo pehē, "Mālō hoʻomou tauhi fakafalemahaki kimautolu." Grandpa, we're gonna miss your jokes. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa atu ʻa Kalolaine, ʻofa atu mo Penitiketo kiate koe. Fakamālō atu ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi hena. Mālō hoʻomou ō mai ke fakahēkeheka ʻa e kui ʻofeina ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa mei Siapani. ʻOfa atu Grandpa. Folau ā. Kalolaine, ʻofa atu mo Penitiketo kiate koe. Fakamālō atu ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi hena. Mālō hoʻomou ō mai ke fakahēkeheka ʻa e kui ʻofeina ko eni. Oh. Hola. Talamai nisi ʻoku ʻikai ke nau fanongo nautolu ki ha meʻa. There's a Marianne. Marianne Sketty is on, but she's on mute on Zoom. So she must be the one connected ki heʻenau. Oh. Oh, they can hear us now. Yeah. Hola, ko koe ena, they can hear. Nise said they can hear. Unmute, Ola. Can you hear me? Yeah. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa hoku laumālie. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. Kole ke fakamalumalu atu e tala kakato ʻo e pangai ʻo e haʻu. Kuo ʻosi hono aofaki ʻi he ngaahi muʻaki lea. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi manatu melie. ʻI he kui ʻofa ni. Hingoa ʻo e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa ko ʻAna Fakaola ʻi Fanga, Huʻakoi Lēmani. Takaifala ki Hala Mangaono, kia Tiueti Lēmani. Pea mo e kiʻi fānau ʻe toko tolu. Pea ʻoku ou fokoutua atu mei Tonga, mei Haveuloto. ʻOku ʻi ai mo hoto kiʻi tehina, ko Tupoutuʻa Fangumalingi mei Falelahi, Huʻakoi, ʻoku ne fokoutua mei Nuʻusila. Ko homau ʻuhinga, Ko e ongo mokopuna lahi taha kimaua, siʻemau kui ʻōfani. Ko e tupu mei ha fatafehi Faʻone Tuʻakoi. Ko e fika ua ia he fānau ʻa e pekia. ʻOi e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. He naʻe fakakakala ʻaki e tala kakato ʻo e ongo pangai. Pea fakatenetene ʻaki mo e manu ʻe kaho ke ke lele ʻapē. ʻOku lahi e ngaahi koloa lelei ne matufi mei he kui ʻōfani. Ka te u ʻoatu pē ha niʻihi. Ko ʻeku manatu melie ʻuluaki kia Grandpa. Ko e tokotaha naʻe muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻene meʻa kotoa pē. Hangē ko ʻetau tala ne tō ʻi Pouono, ko e ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. Ko e uho ia ʻene moʻui ke ʻinasi muʻa maʻu pē ʻa e ʻEiki ʻi heʻene meʻa kotoa pē. Te naʻe pehē ʻa e anga ʻemau sio. Ki heʻene tōʻonga maʻa kimautolu ʻi homau fāmili. Ko Grandpa hangē ko e ngaahi tala kimuʻa mo e ngaahi lea. Ko e tokotaha naʻe manako ki he maʻa mo e maau pea mo e teuteu lelei. He was a very organized man. Naʻe māʻopoʻopo ʻa e meʻa hono kotoa pē naʻa ne fai. Hangē nai naʻe taimi-tēpileʻi ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko ʻene taimi-tēpile fakaʻaho ʻi heʻeku manatu. Ko ʻene ofo pē mei he mohenga ʻo ʻuluaki ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ki hono ʻEiki Huhuʻi. Pea ne hopo atu ʻo lue fakamālohisino. Foki mei ai ʻo fai ʻene breakfast. Pea toki hokohoko atu ʻa ʻene ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ko ia. Naʻa ne tokanga ʻaupito ki he moʻui lōtolu, sino, ʻatamai, pea mo e tēpū hono laumālie. Pea ʻo fakaʻosinga ʻo e ʻaho, ko e fakafāmili, pea toki mātuku atu ʻo mohe. Pea ko ʻene polokalama ia ki he ʻaho, ki he ʻaho. He was very consistent. Pea naʻe discipline ʻa ʻene moʻui. Ko e ua ʻeku manatu melie kia Grandpa. Ko e vahevahe meʻa lelei maʻu pē ʻoku ne maʻu maʻa hono fanga mokopuna. Lave ai e finemotuʻa ni mo hono tehina. Koeʻuhi ko ʻemau ngaahi nofo vāmamaʻo, pea mo e ngaahi feituʻu naʻe ui kinautolu ki ai e ngāue fakafaifekau. ʻOku te look forward maʻu pē ki ha kiʻi kukuku ʻa Grandpa. Tolotolo mai mo ia ke ma ʻinasi ai. Ko ʻene ʻofa mo ʻene hohoi ke ma lave he monū naʻa ne kai melie ai. Malave loto ia kiate kimaua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Meʻa ʻe taha ʻoku ou manatu melie ai kia Grandpa. Tokotaha pē eni ʻe taha ʻi heʻeku moʻui, tatau pē ʻi he fāmili, siasi, fonua, ngāueʻanga, ne ui kakato hoku hingoa. Kau ka ʻeva atu ki hono ʻapi. ʻOku pehē ni ʻene ui: ʻE ʻAna Fakaola ʻi Fanga, ko hai mo koe naʻe haʻu ke fiekaia? ʻA ia foki ko e meʻa ia naʻa ku saiʻia maʻu pē ke u ʻalu ki ʻapi ʻa Grandpa, ko e kai lelei. Pe ko e ui hoku tehina, ʻE Tupoutuʻa Fangumalingi mei Falelahi, haʻu ʻo ʻoatu ē ke mo vahevahe mo taʻokete. Ko Grandpa tokotaha pē naʻa ne ui au aʻu pehē homa hingoa. Tokanga pē haʻane ʻuhinga. Ka kiate au, ko ʻene ʻofa ia naʻe kakato pea aʻu mai. Kiate kimaua. Ko hono fakaʻosi, ʻeku manatu melie kia Grandpa, ko e ako e ngaahi veesi lauloto, pe ko e ngaahi veesi himi. ʻA ia ko ʻene veesi manako, kuo ʻosi huʻekina pē ʻi he ngaahi manatu melie kimuʻa, pea mo ʻanepōna. 2 Tīmote vahe 2 veesi 3. Kai pē ho ʻinasi ʻi he mamahi, ʻo taau mo e sōtia lelei ʻa Sīsū. Folau ʻa koe Grandpa ki he ʻapi kuo teuʻi maʻau, he kuo ke lavaʻi e fakapuepue, pea kuo ke tau e tau lelei. Ka mau feinga atu ke te mau aʻusia vaeua ʻo hoʻo ngāue, pea mo hoʻo ʻofa. Te u ʻai hoʻo folau, ʻe mau kui ʻofa. Pehē ange mai naʻe hala tuʻu. Ka mau lele atu ke ʻuma lolomi kiate koe. ʻAmusia pea Fatafehi. Makasi. ʻAinise mo Imasi. Mo Moileka. Nau fai atu ʻemau ʻuma kiate koe. Fakamālō atu ki he kāinga ʻofa hono kotoa pē. Fakamolemoleʻi kimautolu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai hoa mo taau mo hoʻomou vakai. Toka ā, siʻi toka ā siʻimau kui ʻofeina. See you on that glorious morning, Grandpa. ʻOfa atu maʻu pē, maʻu pē. ʻOfa atu. Rachel. Hi, everyone. Hi, everyone. We're from Melbourne, Australia. I think we'd probably be the youngest grandkids of Grandpa Maka. We're the kids of Sione Tuʻakoi. We just have to praise God for the life of our grandfather, Reverend Moses Makafalani Tuʻakoi. Although I haven't met him, but I've heard from my family was that he was a good man, especially from my dad. When he was young, he would teach Dad about the Bible. What I've heard was that he was a loving and funny man. Although I haven't met him, I'll miss you, Grandpa. ʻOku mau fakamālō lahi atu kiate koe, siʻemau kui ʻofaʻanga, ki hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi, mo hoʻo tā sīpinga lelei, ke mau muimui atu ki he folofola. Many of our fond memories we probably do not remember, only because when Grandpa would come here, we were probably just too young to remember all our fond memories. But listening to Nena Piki's Manatu Melie, my grandpa's exactly like my dad. He does our four, ʻoku kilina e ʻapi, cooking. We wish we were there with you all. ʻAmusia moutolu, Imaleka, Nise, all our first cousins there. We love you all, ʻofa atu Grandpa. 2 Tīmote vahe 2 veesi 3. Kai pē ho ʻinasi ʻi he mamahi, ʻo tau mo e sōtia lelei ʻa Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. ʻOfa lahi atu, Grandpa. Lava atu mautolu mei Melipoane. Pavia, ʻoku ke fie lea? Unmute mai Havea. Kole pē ke u fakamalumalu atu. ʻIo. ʻOku ongo atu. Just keep going. Ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki he ngaahi ouau mahuʻinga ʻoku tau lōnuku ai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou puke pē kiʻi faingamālie ko eni ke u fai atu pē ha kiʻi manatu melie ʻoku kiʻi fāmili pea mei Nuʻusila ni ki he kui ʻo e tamai ʻo Makafalani Tuakoi. I think, wait, I think. Pea, hangē pē ko e ngaahi meʻa naʻa ku faʻa lave ki ai kimuʻa. Mahalo ko e konga lahi e fāmili ia ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo lave e motuʻa ni. Ko e ʻuhinga naʻe ʻohi hake pē au ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻeku faʻē. Neongo ko ʻeku kui ʻa Makafalani Tuakoi, pea ko ʻeku tangataʻeiki ko Fatafehi Faʻone Tuakoi. Ko ʻeku manatu melie ki he faifekau ko eni, ʻoku tupu hake pē naʻa ku laveʻi maʻu pē tangata ni he fakamaau ʻakapulu. Ko e tangata eni naʻe veʻe tonu ʻaupito he meʻa ko e fakamaau ʻakapulu. Pea ʻoku ou ʻilo ko ē ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ha hake he malaʻe ʻakapulu, ʻoku taʻofi ʻe Makafalani ia e tau kae fai hono fakatonutonu. ʻO aʻu pē ki he taimi ʻoku ne hanga ʻo kalusefai e kau vaʻinga ʻi he ngaahi tōʻonga ʻoku nau fai he malaʻe vaʻinga. Pea ʻoku ou tui ne ʻilo pē he tokotaha kotoa ʻi Tonga e tokotaha ni heʻene kei hoko ko e fakamaau ʻakapulu. Pea aʻu ai pē ke ne hoko ko ia ko e faifekau. Pea toʻo e ngaahi fatongia ʻi he fonua. Pea ʻoku ou tui ʻoku laukauʻanga ia e fānau mo e fanga mokopuna ʻi he ngaahi koloa ne tō mai mei he fale ʻo e tuʻi, ʻo fakahoko fatongia ai e tamai pea mo e kui ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻe faifekau pule ai ʻa Maka ʻi Vavaʻu, ʻoku ou kei ako he ako ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou fakahā maʻu pē he ako ʻo afe atu hono ʻapi nofoʻanga, e taimi ʻoku ne ʻi ai ʻa Sepi, ʻene kiʻi fānau, nau muimui holo he ongo mātuʻa ʻo faʻa kumi kai ʻi he ʻapi faifekau. Faʻa ʻohovale maʻu pē e fanga kiʻi fānau ako ko ia honau siasi, ʻenau sio ki he teunga lanu mata tapahinehina ko ē ʻo faʻa hū honau ki loto fale ko ē faifekau. Ka ʻoku ou tui ko e tokotaha ko eni neongo naʻe ʻohake au he tafaʻaki ʻeku faʻē, ka naʻe ʻofa maʻu pē ʻiate au. Ko Malesieli. Naʻe fiefia maʻu pē he taimi ʻoku mau feohi ai mo ʻeku ʻasi atu kanaua. Meʻapango ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku ʻaonga ki he kui ko eni. Ka ʻikai ke ngalo ʻene moʻui ʻana ʻiate au ʻi he taimi ʻoku ma feohi ai. Ko e taimi maʻu pē ʻoku ʻalu ai faifekau ʻo fai hano fatongia ʻi he lotu, ʻoku ʻohovale maʻu pē ʻo faʻa tuʻu ange ki ʻapi. Ange ʻene kiʻi kato ʻoku maʻu heʻene fai fatongia ʻi he lotu. Siʻi ʻinasi ai e kiʻi motuʻa ko eni. ʻOku faʻa fiefia maʻu pē ai. ʻE Maka, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Neongo ʻetau māvae, ʻoku tau fakafetuʻu pē ki he feituʻu ʻoku tau teuteu ʻi he fononga ʻoku tau fai he moʻui ko eni. Neongo ʻoku tau ʻi he fungavaka kehekehe ʻo e lotu, ʻoku tau tō fatongia pē he ngaahi potu siasi ʻoku tau kau ai ʻi he moʻui ko eni. ʻO hangē ko e ngaahi lave kimuʻa, ʻoku fakaʻamu pē ʻe hao homau ngaahi vaʻe he sū ki he tui, ke mau muimui ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē naʻa ke fai, ke mau lava ʻo fiefia ai mo homau ngaahi fāmili. Kole fakamolemole atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻoku hā meiate au, ʻoku hūfanga atu pē he lotu. ʻOfa lahi atu ki he fanga tokoua, mo e fanga tuofāfine kotoa pē. Tautefito kiate kinautolu ʻoku nau ʻi Sacramento, nau tuʻu he fatongia ki he kui ko eni. ʻOku ʻofa lahi atu ki hoku fanga ʻeiki maama kotoa pē ʻi Sacramento. Pehē foki ki he tamai ko eni, kia Faifekau Sione Manuokafoa ki ʻAositelēlia. ʻOfa lahi atu kia Tupoutuʻa. Pehē foki kia Fakaola Siʻi ki Tonga. Neongo pē ʻoku teʻeki ke tau fetaulaki, ʻoku ʻofa lahi atu kia moua. ʻOfa lahi atu kia Fehi mo Maka, Sacramento. Pehē foki ʻoku ʻofa lahi ki heʻeku tangataʻeiki, neongo ʻoku ne kei ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ka ʻoku ou ʻilo ko hono loto mo hono laumālie ʻoku ʻi Sacramento ʻi he teuteu ko eni ke fakahekeheka e tamai ko eni. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu kiate koe Maka Falani. Tala atu homau ʻofa kia Lesieli, mo kinautolu kotoa pē fāmili ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Mālō. We're gonna stay on, like. Are we going to stay on for the burial service? Okay. Ke toki on hake pē ai. Holo pē hoʻo meʻa, ʻEiki. Fakaʻapaʻapa atu ki he fahu. Tuku pē muʻa ke kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kakato kuo ʻosi fai atu pē mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakaʻosiʻosi atu e fakataulama ʻo e houa ni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e mōmeniti ko eni, lau houa pē, lau momeniti, pea tau fakahekeheka ʻa e faifekau mālōlō ko eni. ʻE kāinga, ko e kiʻi momeniti ko eni ʻe ʻoatu ai kiate kimoutolu ke mou lava mai ʻo fakahoko hoʻomou manatu melie ki he pekia. Ko e 11, fai ai e feʻiloaki ʻa e kau faifekau, pea tāpuni ai pē ʻa e puha, pea hoko atu e ʻū polokalama ʻo aʻu ki he ngaahi, ʻo fakatatau ki he polokalama ʻa e faifekau pea mo e siasi. Kole atu ki he ngaahi manatu melie ko eni nounou pē, koeʻuhi ko ʻetau taimi. Te u ʻoange e faingamālie ko eni ki he tokotaha he tafu. Pea ka hili ia te u kole atu kia Faifekau Noa ke ne haʻu ʻo fakahoko atu haʻane manatu melie, pea tau toki hokohoko atu pē. Mālō. Tapu atu. Lea fā mo houʻeiki. Faifekau ʻo e potungāue, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Kae ʻatā muʻa mo au ke fakahoko atu ʻa ʻemau pōpoaki ʻofa mei he tafu. ʻIsa, ʻofa atu ki he taʻahine ope ʻo e ʻaho, Sesilia Fifita, ko homau taʻokete. Fakaʻofoʻofa hoʻo fotu, fakaʻofoʻofa hoʻo meʻa. Te u tukulolo ʻi he ʻaho ni ke u fakahoko atu ai leva homau tuʻunga. Kāinga, ko e fānau kimautolu ʻa e tuofefine, fanga tuofāfine ʻo Maka. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ou mate he ʻofa atu ki he taumuʻa ʻo e ʻaho. Sesilia, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga mo e tukulolo kakato, he ko hoku taʻokete fakaʻofoʻofa koe. ʻUluaki ia. Ua, ko e hoa koe ʻo e faifekau. Tolu, fanafana meʻa ʻemau ngaahi faʻē, heʻikai ngalo heʻemau manatu. Sepiuta Moala Faone Tuʻakoi, kae ʻumaʻā e fānau, ko homau ngalu tuku ē. ʻOfa lahi atu ki he fāmili ʻeiki, tamai ʻo ʻemau fanga faʻē, ki he kolo Ngatata. Mālō muʻa Ika. Mālō muʻa ki he Havealeta. Mālō muʻa e fakataulama ke ʻiloa ai homau pokoʻimata. Pea ko e ʻaho ni, kāinga, fāmili, siʻi kau leimātuʻa, ko hoku fanga tehina, ko hoku fanga matāpule, te u tuʻu nai mei fē? Mālō hoʻomou tuʻu hoku tuʻa. Ko e ʻaho ni Ika, tala pē he fanongo ki he kali fanafana hoʻo faʻē. Ko ʻemau tutupu hake, ko eni pē. Toki fakatokangaʻi hake pē ʻe au ʻanepō homau nofoʻanga ʻo fakatatau ki heʻenau fiemaʻu mo ʻenau fakaʻamu, ko e tafu. Holo ki lalo ai ʻa ʻeku fie meʻa. Holo ki lalo ai ʻa ʻeku leʻo hohaʻa. Fakamolemoleʻi au Havealeta. ʻOku ou leʻo hohaʻa pē, he ʻoku lahi hoku mafu heʻeku ʻofa. ʻOfa atu ki he ope ki siʻomau Tongaʻane ko e faifekau Viliami Fotu Hatunuangahe. Mate, ʻofa atu he houa ko eni. Faifekau Sitaleki Kata. Ko e siʻisiʻi ʻa ʻene kui. Mālō, mālō. Mole ʻi Vahanoa. Fē ko he pongipongi ni. Mālō muʻa e tāliu e vaka. Neongo naʻe houhou ʻa e vaka naʻa mau heka ai. Fakamālō atu Siosiua Talakakato. Naʻa ke ngaahi pē ʻa Mole ke aʻu ki he ʻaho ni, kuo ne tāliu ʻa e vaka. Mo tui ʻa e ngaahi fuʻu meʻa ko ē homau ngutu. Ke mau tuʻu he tafu ke lava. Siʻemau fanga faʻē, pehē ange mai, ko ha puipui ʻoku fusi hake. Ke mou sio mai. ʻAho ʻe ua, kuo hili, teu e fakahekeheka. Ko hai naʻe ʻi he kohukohu? Ko kimautolu eni, fakatatau ki hoʻomou fiemaʻu. Pe ʻoku ʻi fē nai homau loto, fē nai ʻa ʻemau fakaʻamu, fē nai ʻa ʻemau fakakaukau. Ko e kohukohu naʻa mau tangutu ai. Ke lava lelei, pea lava fakaʻofoʻofa honau ʻofaʻanga. Ko eni, ʻi he fokotuʻutuʻu mei langi, ko homau tuʻasina, ʻikai halaia. Fakatatau ki hoʻomou fiemaʻu, ko eni homau mehikitanga, ʻio. Tālolo ā siʻa fāmili ʻo ʻemau ngaahi tamai, nau lepa pē mei tuʻa, ka mau fakahoko homou fatongia fanga faʻē. Ke fakamahino he ʻaho ni, ko eni hoʻomou pele, homou tuongaʻane. Fakamolemoleʻi au, Havealeta. Naʻe ʻi ai e halea ʻe taka ki tuʻa, kātakiʻi ange au. Silia, ʻoku ou kole fakamolemole ʻoku taha pē he houa ko eni kiate koe. Pau naʻe ʻi ai haʻaku fotu, naʻe ʻi ai haʻaku tafihu, ʻikai. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ki he sea ngingila ke meʻa ai. Ke meaʻi pē telefoni, tā ke mau lele mai ʻo teke ho langi, ʻo tatau ai pē, pe ko e hā e founga ʻo e ʻaho ni. Ko Sīsū, kuo fuka heʻemau moʻui. Mau fakaeʻe ai he ʻaho ko eni. Ko homau tuʻuʻanga ʻi he tafu. Te mau lepa pē mei ai ka. Kae ʻoua leva ke fakahekeheka ʻa e ʻofaʻanga ʻemau fanga faʻē. Pea ʻamusia, ʻamusia kimoutolu. Pea mau toki lele atu ai ki tuʻa. ʻO vakai, naʻa ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi kumā ke mau puʻi ai. Houa ko eni, fakafetaʻi hoku loto. Haleluia, haleluia, hoku laumālie. Ko e ʻEiki ʻoku fotu ʻi heʻetau moʻui. Pea fakamuʻomuʻa ia ʻi ha toe veve ʻe taha ʻo fakamamaʻu ki ai ʻetau sio. Holo ki lalo ai e fie meʻa. Finemotuʻa ia ko eni. Kātoa e fāmili, fāmili angalelei. Angalelei faufaua. Mo e maʻa honau nima. Ka te u ʻalu pē ʻo likoliko hē, ke u lele ai mo u tuʻutuʻuni ki siʻomau taʻokete. ʻOku mau ʻi heni, homau taʻokete. Fānau, siʻomau fanga tuongaʻane. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻe nofo ʻi ʻapi. Mau taufetuli mai, ko Sione Toki Moana. Kae ʻumaʻā Makatuʻakoisi. Ke mo tuʻutuʻuni pē. Ka mau puhipuhi pē ʻa e kohu ke lava e ʻaho ni. Fakamolemole atu faifekau e potungāue. Kapau ʻoku mou hālofia mo e Siasi ʻOfaʻanga ʻo Maka, ko e tafu ē ʻoku mau tokolahi ai. Kau lepa hē, ʻofa lahi atu ki he faifekau Makafalani Tuʻakoi. Siʻi ʻofa atu ʻema faʻē, Tupoutuʻa Falemei. Fakalāngilangiʻi siʻono hingoa ʻi ho fanga mokopuna. Mau fiefia mo lave ai. Tuʻa ʻofa atu. Kole ke u fakamalumalu atu pē he tala kakato ʻi he pongipongi ko eni. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu kae fakakakato ʻa e kiʻi fatongia ʻo e pongipongi ni. Haveleta, fakamālō atu e maʻu e faingamālie ʻo e pongipongi ko eni. ʻUluaki meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fakakaukau ʻo e pongipongi ni, fai haʻamau pōpoaki fakaʻosi. Neongo ʻoku ʻikai lava ʻo meʻa mai e tama pataloni ʻemau kolisi tutuku, Pilinisi Tungi. ʻOku ou laveʻi pē ʻe ʻosi meʻa mai e tama pilinisi ʻo ʻaʻahi mai ki he tangataʻeiki. Ngaahi māhina fakaʻosiʻosi mai ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻoku ou lava atu ai pea mo e faifekau Samisoni Siketi, ʻo fakafofongaʻi atu e kolisi tutuku, mau ō ʻo ʻaʻahi ki he tangataʻeiki. Fakatokangaʻi ai e meʻa ko eni. ʻE kei fakaʻofoʻofa hono ʻatamai, kei taʻutu pē mo ʻene Tohi Tapu ʻo lau Tohi Tapu, taʻe sioʻata pē. Taʻutu pē mo ʻene kiʻi tohi ʻo fai pē ʻene hikihiki malanga. Pea ko ʻemau hū atu pea fai atu e faifekau, Maka, ʻoku ke ʻiloʻi mai pē tangata ko ena? Ko ʻene hanga hake pē tangataʻeiki, ʻoiauē, faifekau, Noa, haʻu ke ta ʻuma. Taʻu ē, meimei taʻu ʻe ono ʻikai ke u toe sio ki he tangataʻeiki. ʻA e kei fakaʻofoʻofa ʻene fakakaukau. Pea mau fokoutua hifo ki lalo ʻo fai ʻemau pōtalanoa pea fai atu ʻa e faifekau, Maka, naʻe malangaʻi ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻa e ʻaho ʻo e kolisi ʻo Siaʻatoutai. Pea naʻe meʻa ai ʻo ne pehē, ko koe pē tokotaha ʻe kau fuofua hū ki Siaʻatoutai ʻoku ke kei moʻui. Ko mou manatuʻi mo pea Maka, ko e tangata ʻoku hono ʻulungaanga, he have a sense of humor. Ko ʻene ngoto pē fakalea e faifekau ʻa e mahu ʻa e tangata, hehe, ʻave pē lelei. ʻOku puna kotoa ʻemau kata he mau taʻutu ʻo pōtalanoa. Ko e ngaahi manatu melie. Pea ʻoku ou manatuʻi naʻe fai ʻa e kiʻi meʻa heni, ko e meʻa fakaʻeiki pē. Pea ko e tangataʻeiki, ko ia naʻe ʻulumotuʻa ai. Pea fakamolemole pē, ko ʻeku talanoa eni ki he mou meaʻi kotoa pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangataʻeiki. Pea kamata e meʻa fakaʻeiki ia, ʻikai ke fai ha lotu. Pea hoko atu mo e ʻū lea ia, takitaha pē ia lea heʻenau kaveinga lea, pea lea heʻenau tokāteline tui. Ko ʻene fakaʻosiʻosi ko ē ʻa e ʻapo, pea tuku mai ki he tangataʻeiki ke ʻalu ʻo fai e lea fakaʻosi. Pea ko ʻene tuʻu atu pē ko ē tangataʻeiki ʻo talamai, Maka, ko e ʻosi ko ē ʻemau tānaki tuʻunga mei Siaʻatoutai. Pea pongipongi ʻe taha ʻoku pehē mai ʻeku tangataʻeiki kiate au, tuʻu, nonoʻo e kiʻi taʻovala ko ē pea ke lele atu he hala ke ta ō. Pea na hopo mai pē ki tuʻa pea ne fehuʻi atu e tangataʻeiki, ko e ta ō ki fē? Tangataʻeiki, laka atu pē. Pea fai atu ʻena fononga, ta ko ē ō ki Palasi, ō ki lotoʻā. Pea ʻalu atu ia e tangataʻeiki ʻo fai atu e fakalea atu ki he kau fefine he vangavanga. Pea folofola mai ʻa e taʻahine kuini ke na hū ange. Ko ʻena hū atu pē ʻo taʻutu pehē mai, folofola mai e taʻahine kuini, ko e hā e meʻa lahi ʻoku fai ai e ō mai? Pea pehē atu ʻene tangataʻeiki, ko e ō mai pē ko e kiʻi motuʻa ko eni naʻe toki tānaki tuʻunga. Kuo loto ia ke ʻalu ʻo ʻalu he lotu. Ka ko e ō mai ke ke fai mai ha faleʻi ki he motuʻa ni. ʻAfio hifo e Taʻahine Kuini ʻo folofola, folofola hifo. Sio lelei mai ho mata kiate au. ʻOku ke ʻilo e lotu, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Pea ʻalu ʻo makata ʻo tuku ki lalo. Mo maku mou meaʻi kotoa pē hono ʻuhinga talu e kamata meʻa ai mo ʻikai ke fai ha lotu, ʻikai ke fai ha lau folofola. Ka ko e lea fakaʻosi ʻa e faʻē maka. Pea ko maka pē ia. Ko e lotu ia. Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Mōsese Makafalanituʻa ko ē. Salute atu kiate koe ʻi he ʻaho ni. Mahalo ko au pē ʻa e faifekau fuoloa taha heni, ʻoku ma feohi pea mo Maka ʻi Sacramento ni. ʻI he lahi pē kau faifekau ne nau ō mai, pea ʻomi pē, pea nau hiki, ʻoku ou kei heni pē. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga, naʻa ku toki maheni pē mo Maka ʻi heni, ka naʻe ʻofa ʻaupito ʻa Maka ʻia au ʻi he ngāue. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai ha ʻapisia pe ko ha meʻa ʻe fai ʻi he falelotu ko eni kei faifekau ʻa Maka, naʻa ne ui mai, ko ʻene ʻilo pē ʻoku ou hū mai, ʻoku fekau ha taha ke ʻalu ange ʻo ui mai au, pea u haʻu pea talamai tangutu hē hoku tafaʻaki. Teuteu ke ke lau e folofola ko ē. ʻOku ke teuteu ke ke fai e lotu ko ē. Naʻe aʻu pē ki he fakamanatu ʻaho ʻa Kuini Sālote naʻe fai heni. Naʻe ʻai ke malangaʻi ʻe he tangataʻeiki, pea ne ʻomi ia kia au ke u malangaʻi ʻe au ʻa e fakamanatu ʻaho ko ia. Ko e tangataʻeiki naʻe ʻofa ʻaupito, ʻaupito ʻiate au. Naʻa ku manatuʻi e taʻu ʻe taha, ko e ʻapitanga pekia, naʻe ʻikai ke u lava ai ʻo ʻalu he mo ʻapitanga ka naʻa ku haʻu au ʻo maʻu lotu mai ki heni ʻi he Sāpate. Pea meʻa ange pē tangataʻeiki ʻoku ou fokoutua mai mei mui, pea ʻalu ange tokotaha ʻo talamai, talamai tangataʻeiki ke ʻalu ange ki muʻa. Pea u haʻu ia ʻo tangutu mo ia, talamai, haʻu ʻo tangutu maʻu hē ke ta fai sākalamēniti. ʻOku ou ako ʻaupito, ʻaupito, ʻa e meʻa lahi ʻi he ngāue ʻi he tamai ko eni. Ko e tamai fakalaumālie, ko e kolisi muʻa ʻiate kimautolu, pea ʻoku ou tui mahalo ʻi heʻeku maʻu, pe ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻe taʻu lahi ange ʻia Maka ʻi he kau kolisi muʻa ʻi he Kolisi Tonga ʻoku kei moʻui pe ʻikai. ʻI Sākalamēnitō ni, ʻoku ʻi ai homau tā, naʻa ku lele mai mo ia, ʻo talamai hono mokopuna, ko e tā eni ʻa e tangataʻeiki ʻoku tuʻu fakalelei pē ʻi ʻapi ni. Ko e tā mahalo ʻi he 90 tupu siʻi. Ko e kau tangataʻeiki ko ia he mau kolisi tutuku, mahalo ko e fakamuimui taha eni ʻa e faifekau ko eni, ʻa Mōsese Makafalani Tuakoi. ʻOfa lahi atu ʻaupito, ʻaupito ki he fāmili, Havealeta, mālō ʻa e maʻu ʻa e faingamālie. Kole pē ke hiva mai pē muʻa kiʻi foʻi veesi pē ʻe taha ko eni, 591 ʻo e himi. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē, ʻEiki kae anga fakatuʻa. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau heʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke pē, toki kaumeʻa fafale ia. Sīsū pē, Sīsū pē. ongo lea naʻe toki ʻosi hono fai, kae ʻumaʻā e himi ko eni naʻe lau he faifekau. ʻOku ko e moʻui pē ia ʻa e pekia. Naʻe fakahoko atu e pese ʻemau lea. Naʻe pehē ʻe ha taha ʻanepō heʻemau ʻilo kava, ko Maka ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia naʻa ne lau ai hono konga Haʻafeva pe ko e Kolongatata. Naʻa ne meimei ke laukauʻaki pē ia ʻa e Kolohea pea mo e ʻAloʻitalau pea mo e Fatafata Māfana. Toki mahino kiate au ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho ʻo Maka, naʻe ʻuhinga pē ʻa Maka ia ki ai, ke mahino homau tupuʻanga. Meʻa heni ʻa Ika pea mo e fānau ʻa Kalisi ʻo Vavā, ke fakamahino mau pōlepole ai. ʻIkai ke u toe lea au ʻe houʻeiki pea mo e kāinga. Mape naʻe totonu ke u fola ʻi he pongipongi ni. Hanga he himi ko eni naʻe lau he faifekau ʻo ʻomai ha kelesi ki hoku laumālie ʻo hangē ha fangu malini mei loto tatau ʻi he houa ni hoku laumālie. Ko hai au ke u toe fola e mape, pe au toe lea ʻi ha koloa kuo fakakoloa ʻaki e loto fale ko eni ʻe he faifekau ko eni. Ko e naʻe tokotaha ko Siulua, fakamolemole kapau ʻoku ke ʻi heni, pea ke kātaki mai. ʻOku ou kole atu ki he tahaʻi fakamakupuna ʻaʻana ʻo Kalisi ʻo Vava mei he tafaʻaki ʻa e ope ʻaho ni, ʻi he hili e lea ko eni, kau kiʻi lea nounou pē. Ko e toe kuata. Fakamolemole. ʻOku ou loto pē ke u holo ki lalo kae meʻa mai ʻa Ika ʻo fakakakato atu homau fatongia ʻi he houa ni. Fakamolemole pē ke matamuʻa atu Ika. ʻOku ou laveʻi pē, ko e meʻa pē naʻe pōlepole ai ʻa e tokotaha ko eni. Mahuʻinga ange kiate au ʻa e meʻa ʻe fai he Ika, haʻaku lea atu kiate kimoutolu ʻi he houa ni. Ke tala ʻi he ope, pea ʻi he ʻaho ni. Ko e afo ko ia naʻe fiemaʻu ʻe Maka ke mau lī ki tahi. Lī ke lōloa. Ka mau sio ki ai ʻamui, pea mau utu ʻi he fiefia. Faingamālie ko eni, ʻoange kia Siulua. Pea hoko mai ʻa e ha taha e fakamokopuna Kalisi ʻo Vava. Pea tau toki hivehiva ai pē. Ke u fakatulou atu, pea mo Leafa mo houʻeiki. Tuku pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kotoa pē kuo fai atu he ʻuluaki lea ʻo e ʻaho ni. Ka tuku pē muʻa ke fakakoloa ʻa e monū kuo tō pea mei he fāmili. Tuʻa hohaʻa ko ʻImutuʻē pea mei motu, pea mei Lofanga Haʻapai. Ka ʻoku ka pehē ʻi he ʻaho ni ʻoku ou kiʻi kau pē he kiʻi ʻilo lekeleka pē kia Maka. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku talamai ai ke u fai ha manatu melie kia Maka. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻeku kiʻi ʻilo vaivai siʻi pē mo maheni ki he tangataʻeiki ko eni, Mōsese Maka Falani Tuʻakoi. Naʻa ma ō atu mo Maka ki he konifelenisi he taʻu ʻe taha. Ko u talaange kia Maka, ko fē ho toʻu tangata ʻi Tonga? Talamai ʻe Maka, Kuini Fehuhu, Mataʻaho. Kakai tangata, Faifekau Siupeli Taliai. Ko e toko tolu ia ʻoku mau taʻu tatau ʻi hoku toʻu tangata. ʻA ia ko e mālōlō eni ʻa Maka kei toe ʻa Siupeli Taliai, fakatatau he lau ʻa Maka. Moutolu pē ʻoku mou meaʻi ko ē ʻa e faifekau ni, ko e tangata malanga putu. Tangata malanga putu. Hono ʻaho e ʻaho ni. ʻAi ʻaho ko ē ke ne malangaʻi ha putu. Pea ko hono natula ko ē ʻene malangaʻi ha putu, ko e kiʻi kuʻi sētesi. Kapau ko ha tangata ʻoku tokoto ko ē, mate ʻa e tangata ʻo e tangata. Pea ko ha fefine, ko e fanga fakatapu, toka ʻa e fefine ʻo e fefine. ʻA ia pea ne toki fakalau leva ʻa e mataʻikoloa ʻo e tokotaha pekia. Talamai ʻe Maka, siʻi ʻiloa ko homau hingoa fakafāmili ko e tangataʻeiki, ne pua ia. Ui ki he hingoa ko e Talakakato ʻo Pangai. Pea toki liliu ʻe ʻAmanaki Havea ʻo ui au ko e Manu ʻe Kaho. Ke ke lea pē. Ka ko e hingoa ia ʻoku ou ngāueʻaki. Manu ʻe Kaho, ke ke lea pē. Ko e sino ia ko ē ʻoku toka ko ē. Tangata ne tuʻu maʻu ʻene manako. Meaʻi pē ia ʻe he sisi pea mo e kau tama ko ē heni. Ko ʻene himi manako ʻe 272. Pau ke hivaʻi ʻa e fasi ʻoku loto ki ai ʻa Maka. Tamai Hēvani, Tamai Hēvani ʻAuti, Toketā ʻAuti. Pau ke hivaʻi. Lotu, tuku. ʻOua naʻa ke huaʻi mai e monūʻia. Pau ke ʻeiki mafimafi. Ngaahi manako ia ʻo Maka ʻoku tuʻu maʻu. Sākalameniti ua pē. Toetuʻu pē. Mo e taʻu foʻou. ʻIkai ke toe fuʻu fiemaʻu ʻe Maka ia ke toe hū ai meʻa fakametotisi, ke toutou sākalameniti hūfanga he fakatapu. Tau talanoa ko eni ʻi he tangata ko ē, he naʻe ʻi ai pē ʻene toʻitui mo hono manako. Potu folofola manako, faʻa talanoa Maka ki ai, ko e potu folofola naʻe fai ʻaki hono hifaki nima. Tīmote, Tīmote, kai pē ho ʻinasi he mamahi. Ke tala pē mo e sōtia lelei ʻo Kalaisi. Kiʻi potu folofola eni kuo anga ʻaupito e falelotu ni ki ai. Ko e potu folofola ia ʻoku talanoa Maka naʻe fai ʻaki hono hifaki nima. Tangata ʻai lea. ʻE ui ʻe Loni ʻanepō, tangata lea taʻetaʻeoli. Ko Maka ʻoku ne petipetiʻi pē hono konga Neiafu, pea mo hono konga Holonga. ʻEsi ʻo Sālote, pea mo e vai ko Lelea. ʻOku lava pē kuo sio ʻa Maka ki he kau Neiafu mo e kau Talau, hangē ko ē ʻoku nau kiʻi fakamāhiki hūfanga he fakatapu. Talaange Maka. Ne hakehake kau Potikale ʻi he fanga ko Uluipau. Pea nau feinga hake ki ʻolunga ki he vai ʻoku ui pē ia ʻi Talau ko e vai ko Mokotu. Pea ko e fiu feinga ko ia ʻa e kau muli ko eni ke aʻu hake ki he vai, pea nau hekea kinautolu ki lalo. Talaange Maka. Kau Neiafu. Kau Talau. Ko e ʻuhinga ʻe Mokotu, tokanga naʻa ke hekea. Ko e tangata sense of humor. Ka sio atu ki he kau Toloa, kau Setuata. Mo e kakai ko ē naʻe ako ko ē he ko Tupou. Talaange Maka. Tuku mo e ai noa ia. That Ianga is Ianga fakakaivao. Ko Maka foki ena ʻi ʻAtele. ʻUnga anga fakakolo nautolu he ʻoku close ki Nukuʻalofa. Ko e Vātā, hūfanga he fakatapu, nau anga nautolu ia ki ʻuta. That Ianga is Ianga fakakaivao. Tangata sense of humor. Ka sio atu ki he kakai Kuini Sālote, naʻe Kuini Sālote fakamaka. ʻOku lahi ʻenau laulau noa, mo ʻenau lau pisi. Ka fai leva ʻe Maka talanoa ʻiloa ʻoku mou faʻa meaʻi, ʻene talanoa ko ē, ki he talanoa ko ē ʻa e Pātele mo Malia. ʻOku talanoa ʻiloa ia ʻoku ne faʻa ʻai pē he haʻofanga ʻo kapau ʻoku ʻi ai Sepitema. Ne faʻa ʻai. Talaange ko ē ʻe Malia ki he, fie ʻilo ʻa Malia ki he Sutana, teunga ko ē kau Pātele. ʻAlu pē pē ki lalo. Ne fie ʻilo ki ai. Fai atu ʻene talanoa ʻo talaange pē, toki lea fakamuimui e Pātele. Malia. Malia. Fakanounou ho ngutu. Tangata ʻoku fufū ʻene akonaki he faʻahinga kiʻi lea pē ia ʻoku maʻamaʻa. Ka sio Maka ha taha ʻoku fie ʻeiki. Te ne fai lea ko eni. Ko e tala ʻa Kuini Sālote ʻoku pehē. Tuku ā hoʻomou fie fahu. He ʻoku kehekehe ʻa e naʻe pea mo e ʻoku. Ka tau fanongo ki ai. Pea ʻoku ʻalu ʻetau fifili ʻi he punake. Ko e hā ʻoku kehekehe ai ʻa e naʻe mo e ʻoku ʻi he tala ʻa e Tonga. Tangata mohu lea, mohu fakakaukau, ka ʻoku ne hūmaki mai ʻa e akonaki. Pea ʻoku Maka kiʻi lakalaka heni. Pea ʻoku ne fakalau hono Neiafu. Fakalau heʻene haʻu pea mei Kolohea. Fakalau e tala finemaukafa. Pea mei ʻEsi ko Longolongofolau. Pea ne ʻai e tau. ʻO ka tō ʻa e fakatalau. ʻO ka tō ʻa e fakatalau. Fakatalau mo meaʻi pē mo tuku ko ē meʻa fu, taimi ʻoku hifo ai ʻa e matangi, pea mei Moʻunga Talau, ʻo hifo ki lalo Halaevalu. Ko e matangi ʻoku hangē ko e fakatafahi. ʻO ka tō ʻa e fakatalau, pea ʻoku toki ʻulituʻu ʻa e fakavavaʻu. ʻAho ni, kuo tō e fakatalau. Maka, Maka Falani Tuakoi. Kuo tō e fakatalau ʻi he ʻapi ko Kaliloa. Meʻa ne fakahingoa ʻapi ko eni, Kaliloa. Falelotu ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, fakahingoa pē falelotu ko eni ʻapi. Fakahingoa e holo, Kilikili Tefua. Talamai ʻe Maka, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakatalau. Mo e ʻulituʻu ʻa e fakavavau. Ke u manatu melie ki ai. Tuʻa ʻofa atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Toe ʻoatu ʻa e fakatapu ki he ope ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga ʻi he fakatapu kakato naʻe muʻaki ʻi he ʻaho ni. ʻAtā muʻa moʻoku ke fai ha kiʻi fakahohaʻa ke fakafofongaʻi atu ʻa e fānau mo e fanga makapuna ʻo Kalisi ʻOvava. Ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa ko ʻEtuate ʻAfaʻamango. Ko e lahi au ʻi he ope ʻo e ʻaho ni. Hangē ko e lea, kuo mole ʻa e kakai naʻe fai ki ai e fakafalala. Ko e toe, ko e toe pē ʻa e fānau. Ko e tala ē, kuo kakato hono fai ʻe Havea Leta he ʻaho ko eni. ʻA e fetakiʻaki, mo e feongoʻiʻaki, mo e fehāʻaki ʻa e fāmili. Ko e tuʻu pē ʻaʻaku ke fakakakato ʻa e ʻofa ʻi he fiekaungāmamahi mei he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Kalisi ʻOvava. Ki siʻi fānau paea. Ki he ʻulumotuʻa, pea pehē ki he fāmili. Tangata Maka Falani Tuʻakoi. ʻOku mau fakaongo atu ʻi he ngaahi sīpinga kotoa pē naʻa ke tā. Naʻe hoko ia ko e ako kiate kimautolu. ʻOku mau fakatauange ʻe ʻi ai ha ngaahi maka tokolahi ʻi he fāmili ke nau muia ʻa e ʻofa fakaʻotua naʻa ke fai ʻo aʻu ki he ikuna. Folau ā mo ʻemau ʻofa. Havea Leta. Fakamālō atu ki Ke ʻomi faingamālie maʻa kimautolu. Tuku ʻofa atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu, kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu e siasi. Ko e siasi eni tangataʻeiki ʻa Maka Tuakoi. Te u pehē pē ʻaho ni. Maka Tuakoi, Manumanumelie. Kalea, Manumanumelie. Malanga, Manumanumelie. Mo e tōʻonga e tamaioʻeiki ko eni, Manumanumelie meʻa kotoa. ʻOku manatu melie ki he tangata faifekau, 2006, tala he tangataʻeiki, ono pē, taʻanga ua fafangu ke tau lotu ia. Pea u lele mai au ʻo kamata mau ke lotu. Hoko pē ono ē kuo tā he setuata ē mau lotu. Kamata mau lotu. Ko fē tuku ko ē lotu, ko te fatongia he kau ka ki heni tangataʻeiki. Ko e mau huhu atu hē, mo e meʻa mai ʻa Maka. Mou folau taʻeikivaka pē. ʻO tau ō ke holo tau kula tau puʻe telinga no, tapale tatou ʻe Maka. Ko e natula ia tangataʻeiki. Manumanumelie meʻa kotoa pē. ʻAi mau kiʻi pōlotu misinale eni, fakatapu. Meʻa mai tangataʻeiki. Setuata. ʻIkai toe fai tō talo, ē? Pea u lea. Fakamolemole atu, tangataʻeiki faifekau. ʻIkai ke ma toe tō talo mo uili. Ma tō meleni mau taimi ni. Ko ia ʻoku ou fakamolemole atu pē. Ko e manatu melie ki he tangataʻeiki. Tamai tangataʻeiki. Sai. Mo ʻai ai mo e meʻa ʻoku mo maheni mo ia. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu pē Maka. ʻAi, ʻofa lahi atu ʻa e siasi. Tangata naʻe manumanumelie ʻene meʻa kotoa pē hoʻo tōʻonga. Fakangalongataʻa ʻa e ʻapi ni. Puli atu. Kau mau ongoʻi. Mau ʻofa lahi atu. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Fakamālō atu. Ngaahi manatu melie, kau mai ngaahi hiva kuo ʻosi hono fai. Tui ai kiʻi faingamālie ke mou tuku atu ke mou feʻiloaki pea mo e pekia. Hili ʻeku kiʻi fakahohaʻa te u fai. Pea ko hono fakakakato ʻa e kiʻi polokalama ko eni ʻa e fāmili he pongipongi ni. Te u kole fakamolemole pē kia Ika ke ne meʻa mai ʻo tuku ha koloa ʻa e fāmili mo kimoutolu kotoa pē kāinga ʻofa pē ki he siasi. ʻE Ika, fakamolemole ʻi au naʻa pehē ʻoku ou fie matamuʻa. Ka ʻoku ʻake manatu ki homau ʻapi tupuʻanga, ki he huni ko Longolongo Folau. Kei lepa pē mo ʻAtunui Pulotu ke fakahifo ʻa e kāinga mei he Kolohea. Ko ʻenau fānau tama eni kuo kuo lava homau fatongia. Ko ʻene kakato, te u foki au ki he kolongatata. Pea meʻa ʻa Ika ki he kolohea, kuo lava homa fatongia. ʻIsa, ʻe ngalo nai ʻafē, ʻe ngalo nai he hā, Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai te u lau e fue, ka naʻa ku fakaefuefu ke pōlepole ai homou fānau mo homou fanga makopuna ha taimi. Fakafetaʻi ki hoku ʻOtua ʻi heʻene fokotuʻutuʻu ke lave monū ai ʻa e Havealeta ʻi he kolongatata, ʻi he fai fatongia e kolohea ke maʻu ʻinasi ai. Ika, ʻoku ʻikai ke maʻu honge tangata ʻi ha malaʻe pē ʻo e lotu mo e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu kimautolu ki ai. Ke fakamahino pē, Siʻana Fakaola, ʻoku ʻi ai e fanga pikilau. ʻOku ʻi ai pē ʻapi ko Finemaukawa. Ke fakamahino pē, siasi pea mo e kāinga, ko homau tupuʻanga ia. ʻOku ou kole fakamolemole atu, siʻi kāinga ʻofa, siasi. Niʻihi ʻoku mou ongosia, siʻi mokosia, ke fiekaia. Ko e ʻuhinga pē ia naʻa ku fakapae ai he lotu ke hoko e ʻaho ko eni ke fakamoʻoni ʻoku ʻikai ha feituʻu ia ʻo e lotu ʻi māmani, ka naʻa ku teuteu ha ʻapi ʻi langi mo hoku fāmili pea mo hoku kāinga. Mōsese Makafalani, fakamālō atu. Mau pōlepole ʻiate koe. Mau pōlepole he lotu. Ka ʻi ai haku tatau kiate kimoutolu pea u foki, meʻa pē ʻoku ou mahuʻinga taha ai ko e lotu pea mo Sīsū Kalaisi. Leva e malanga kau tau atu. ʻOku ou loto pē ke kiʻi miniti ʻe nima ko eni ke mou hiva mai. Pea ko e ʻosi pē hoʻomou hiva, pea te u kole ki he houʻeiki ke ne tuku ha koloa kiate kitautolu. Pea ʻoange leva e faingamālie maʻa e siasi, faifekau, ke nau fakahoko atu ʻo fakakakato e fatongia. Mālō. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou pea mo e Toputapu ni, ʻoku fai ai hono fakamafola, hono tuʻuaki ʻa e ongoongolelei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatulou atu. Te afā ka mai fānau ʻa houʻeiki. Fakatulou heni kia Haveleta Tuʻatoka. Mafu Longāue pea mo Taumalolo. Fakatulou atu kau tangataʻeiki faifekau kuo nau ʻahia ʻa e ʻapitanga mamahi ni. ʻE tuku muʻa ke ʻoatu ʻa e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga ʻoku tonu ke fakatapua. Tuku ke u hūfanga atu he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, ke ʻatā ke fakakoloa ʻa e tuʻutuʻuni fakafokifā ʻoku ʻinasi ai he houa ko eni. Pea neongo ʻoku fakafokifā kiate au, ka ʻoku ou fakafetaʻi hoku laumālie, ko ʻeku ʻinasi he fatongia ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou fai haʻamau meʻa, pe te u ʻalu ki ha faʻahinga meʻa ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke u loto ke u ʻalu ʻo lea. Telia naʻa maumau ha loto ha tokotaha ʻiate au. Pea neongo pē ʻoku ou fie kau he lea, ka ʻoku ʻikai ke u fakaʻamu ke u lea, telia naʻa maumau ha faʻahinga fatongia. ʻIkai foki ke u hangē ko e pekia, ko e tama faiva lea, pea mohu fakakaukau. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fakatulou atu, pea u fakaʻapaʻapa atu kiate koe Maka. He ʻaho ni, kuo ngali langilangiʻia ho ʻaho. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻeku lele mai ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Maka, ke u haʻu ʻo nofo ʻi muʻa hē. Ko e ʻilo pē hoku tuʻunga. Ko e tali fakafetaʻi pē ki ha fekau ʻoku tō mei fale lahi. Ka ko hoku fatongia pē ʻoku ke u tali ko au ki ha koloa ʻoku tō mei fale lahi. Pea u tuʻu ʻo tali. Ka ʻoku ou lau tāpuaki, pea u lau monū he ʻaho ni, ko ʻeku ʻinasi he fatongia. Naʻa ku ʻamanaki pē au ʻe meʻa mai ʻa Tungī ke fakafofonga hono sea. Ka ʻoku ou lave ʻi he ʻanepō na mo e ʻaho ni, pea ke meʻa mai ʻa Tungī ke fakafofonga mai ʻa e fale ʻo Tupou. ʻOku ou fakamolemole atu kiate kimoutolu naʻe ʻeke au pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou nofo ai hē. Naʻa ku ʻalu pē ke u nofo hē. Kae ʻikai tuku e vaka ke fai ha kakau. Fakafofonga pē fatongia. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he fāmili, ʻoku ou fakafetaʻi. Ko e talu ʻeku tupu, ko e ʻaho eni ke u fetaulaki ai mo hoku kāinga pē mei Haʻafeva. ʻI he fakafetaulaki ia, fuofua taimi eni. Ko e kāinga tokolahi, tokolahi moʻoni ʻo ʻIka. Kapau ʻe fakamatala ʻa e kāinga ʻo ʻIka, mei honau tukuʻau mai, pea Fīnau Holonga, ʻikai ke lava fakamatala. Ko e Haʻakupu, ko e tupu pē mei ai. Ko e Haʻa Tokolahi Fakaulia. Pea mo e haʻa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Havealeta. ʻIkai ke u loto ke fakalōloa e lea. Fakaʻamu pē ke fakafofonga atu pē ʻa hoku fatongia, fakamālō atu. Kau hiva, ʻoku ou fiefia pē au he haʻu he ʻaho ni, faifekau, kae ʻumaʻā e sētuata. Ko ʻeku vakai atu, ko hoku kāinga pē mei Leimātuʻa. Ko ʻeku kui ʻa ʻIka, ko ʻene faʻē mei Leimātuʻa. Pea ko ʻenau kau Leimātuʻa pē eni, ko hoku fanga tuofāfine, ko hoku fanga tokoua. Pea ʻoku ou fakamālō atu. Fiefia pē ʻeku haʻu. Fiefia ʻeku haʻu ki heni. Fiefia ʻeku haʻu ke tau fetaulaki, ke tau fesiofaki. Lahi e fepulingaki, ʻi ai e manatu ki he kuohili pea mo e tupuʻanga. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. Kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu. Tuku homou taimi, Ka mou meʻa mai ki heʻetau kaungā kau he fakahekeheka ʻa e faifekau mālōlō. Tangata eni polepole, hangē ko e ngaahi manatu melie, naʻe polepole pē ʻa Maka ia he kolohea. Hangē pē ko e ʻaluʻalu ʻea ʻi he ngāue ʻa e tangata ko eni. ʻIkai ngalo ia au ʻa e ʻaho naʻe mālōlō ai hono tuofefine ʻa Tupou ʻi Reno. ʻO ʻalu ʻo ngāue. ʻIkai ke u ʻilo au, ʻikai ke u faʻa lea au ha meʻa. ʻOku ʻalu pē ʻo tā ange ʻa Maka ke u haʻu ʻo lea he putu. Ta ʻikai, ʻoku ʻikai tonu ke u lea. Tonu ke haʻu ha Haveleta lea. Toki lea pē ʻa Maka kiate au. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha mei Haʻafeva, ko koe te ke fakafofongaʻi ʻa e tafaʻaki ko ia. Pea naʻe ʻuhinga ia ko ʻeku lea ko ē ʻi he ʻaho Tupou. ʻOku ou fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke u haʻu au ia he ʻaho ni, kāinga. Ko e haʻu ke haʻu konga ʻeiki, hala. Ko e konga pē au ke u nofo ʻi tuʻa ʻo tali fekau pē. ʻOku ou fakamolemole atu. Kapau ʻe ʻi ai ha fakafōtunga meiate au, ʻoku ʻikai feʻunga, pea ʻikai taau pea mo hoʻo vakai, ʻoku ou kole fakamolemole atu. He tōnounou. Ko e moʻui, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u nofo melino pea mo hoku kāinga. Neongo ʻenau ngaahi loto mo e ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mau melino. Ko e meʻa pē ʻe fai ʻe taha, ko e tukulolo. ʻO tatau ai pē pe ko e hā haʻaku moʻoni pe haʻaku totonu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u tukulolo. Ke fai ʻa e femahinoʻaki, pea fai e nofo melino, pea uouangataha. ʻAnepō, fai e tālanga ʻanepō, ko e ʻuhinga ko e hala naʻe fakafou mai pē mei he tama pilinisi ʻanepō, ʻi heʻeku maʻu ko ē ʻaʻaku, totonu pē ke hangatonu ki he holo, fai hono tali. Ka naʻa nau vivili pē ke haʻu ki heni. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻosi ʻilo pē ʻe he kau faikava ʻa e fetukuaki naʻe fai. Meʻa pē naʻa ku talaange, kapau loto lelei e faifekau pea mo e sētuata ke hū ki falelotu, ʻikai hano maumau ʻa e taha. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau melino. Ko ia ai kāinga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange ka tau ka tutuku he ʻaho ni, tau maʻu ʻa e melino. He ko e tamasiʻi ʻo e melino naʻa tau fakamanatu he taʻu kuo ʻalu atu na. Pea ke tau fononga mo ia he taʻu foʻou ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hono temipale. Tapu mo e fale tapu ni. Fakatapu atu Vika. Tapu ki he taumuʻa ʻo e meʻa fakaʻeiki ni. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Te nau fai mai ʻa e pōpoaki fakaʻosi ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni. Tapu ki he fale matāpule. Tapu ki he fakaʻeiki ʻoku tuʻunga ai ʻetau fakataha ni. Tapu ki he Faifekau Pule Vahefonua ʻAmelika Hauaiʻi. Faifekau ʻo e Potungāue. Kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu mo Potuʻiuo. Kae ʻumaʻā e kāingalotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Sacramento. Vika, mai muʻa ha ngofua ke fai e fakamunamuna ko eni. Mau lele mai pea mo e ako tutuku. ʻO e ako Tohi Tapu naʻe toki fakahuafa kimui ʻe he Taʻahine Kuini ko Siaʻatoutai. Naʻe fokotuʻu ia ʻi ʻAokosi 1948. Ko hono puleako ko e tangata faifekau mei ʻAositelēlia ko Kenneth Kolove. Pea ko e ʻuluaki toʻu ako ʻo e toko 48. Pea ʻoku hā ʻi he lisi ʻo e ʻuluaki toʻu ako, fika 30 ʻo Maka Tuakoi mei Haʻafeva. Ko e fakaʻosi eni. Pea ko homau ʻuhinga ia. Kuo loto e ako tutuku ke mau ōmi ʻo fai ʻa e fakaʻapaʻapa tuku ko eni ki he ʻuluaki toʻu ako ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Mei he 1948, ko e ʻuluaki toʻu ako, naʻa nau hoko ko e ʻuluaki ako tutuku ia ʻo e kolisi ʻi he 1951. Mei he toko 48 ko ia ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu kuo hili, kuo ʻi ai ha kau talavou mo e kau ako fefine ʻe 4500 tupu kuo fou ange honau hala falala ki he siasi, pea mo e ʻapiako ʻoku tuʻu ʻi Naʻafualu, ke fai mei ai honau teuʻi ki he ngāue ʻa e siasi mo hoko ko e pou ʻo e ngaahi siasi fakakolo. Ka fehuʻi ko e hā hoku ʻuhinga, ko eni pē. Tānaki mai pē ʻa e mātuʻa Kolisi Tutuku, tangata mo fefine, ke fai ʻemau pōpoaki ʻofa ki he ʻuluaki tau ako. Kapau ʻe lau fakatau ako, ko kimautolu kimui. ʻAho ni, te mau fai e tangilaulau, tengihia ʻe Tēvita ʻa e pekia ʻa Saula mo hono kaumeʻa fafale ko Sionatane. Ongo mei he leʻo ʻo Tēvita: ʻOiau, he tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Ko kimautolu kotoa kimui, tonu pē ke mau fai ʻa e lea tatau ʻi he mole ʻa e fakaʻosi ʻo e ʻuluaki tau ako. Tau ako hono ua ʻoku toe taha pē mo ia, ko Sione Siupeli Taliai, kei laumālie ʻoku nofo ʻAositelēlia. ʻIkai mamaʻo mei he tuʻa ʻo Siupeli, ʻoku ʻi ai e fefine ko Tupoutoʻangatuʻa Taumoefolau, ʻoku nofo ʻAositelēlia. Ko ia ʻoku mau fakafofonga ʻa e kau ako tutuku kotoa pē, fai ʻe kimautolu ʻoku ʻi heni ʻa e kiʻi fakamuna ko eni. Ka ʻoku ʻave ʻi he ʻea mo e peau ongo, ʻoku mau fakafofonga ʻa e toenga ʻo e kau ako tutuku ʻo ʻAmelika, ko e fakaʻosi eni ʻo e tau ako ʻuluaki. ʻOku ʻi ai e faifekau mālōlō ʻoku ʻi Arizona, ko Mōsese Vakasiuola. Ki lalo ʻaupito pea kimui ange. Pea ko e hili ʻa Mōsese pea hoko Filimone Havilimone mei Folaha. Pea ʻi hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Siosifa, ko e faifekau kaukaua ia ʻo e vahe Kalifonia. ʻOku ou ʻi heni pē pea mo e faifekau pule mo e toenga kimautolu ni. Ko ʻemau nofo ʻi he kolisi, ʻoku ʻikai lau fakafungavaka pe fakatoʻu. Ka ʻoku mau manako ange ʻi he lea ko e fakatautehina. Fakatautehina. Ko e fakatautehina ʻoku ʻikai lau ʻeiki, petuʻa, poto, muʻa mai, pe toki kau. Pea ʻoku maʻu ʻa e lea fakatautehina mei he Saame 133 pea ko e veesi ʻuluaki. Vakai, heʻikai ko e meʻa lelei, pea ʻoku sai ke nofo ha kāinga ʻoku taha pē. Ko e lea naʻe ʻuluaki hiki ai e folofola ʻi he tohi Saame, ko e lea faka-Hepelū. Pea ko e lea faka-Hepelū ʻo e fakatautehina, ko e ʻaki havah. Pehē ʻo mahuʻinga ʻi he ʻaho ni ika. Aʻu mai ki he senituli tolu kimuʻa ʻia Kalaisi, kuo ongoʻi ʻe he kau taki ʻo e lotu faka-Siuta ʻIkai ke ngāueʻaki e lea faka-Hepelū. Pea nau tuʻutuʻuni leva ke filifili mei he ngaahi matakali 12 ʻo ʻIsileli ha kau poto ʻi he lea mo e liliu tohi. Pea tuʻutuʻuni ai ko e toko 72, taki ono mei he matakali. Pea nau fakataha ki he kolomuʻa ʻo e ako ʻo ʻIsipite ko ʻAlekisāndelia, ʻo tuʻutuʻuni ke nau liliu ki he lea ʻoku fai ʻaki e lotu ʻi he ʻaho ko ia. Pea nau hiki ki he lea faka-Kalisi, ʻikai ko e lea ʻoku ngāueʻaki he ngaahi ʻunivēsiti pe ko e kau filōsefa. Ka ko e lea ngaholo faka-Kalisi naʻe maheni ange pea mo e kakai, ui e faʻahinga lea ko ia ko e Koine. Pea nau liliu leva ʻe ʻAkihava ʻo ngāueʻaki ki ai ʻa e foʻi lea faka-Kalisi, ʻAtolofetita. ʻUhinga tatau pē. ʻAkihava, ʻoku fafanga ʻa ʻene maʻumaʻuluta mo ʻene tupulekina ʻe he moʻui fetuʻakoiʻaki. Pea ko e meʻa ʻoku mau fiefia ai ʻi heʻemau ōmi ke fai fakaʻapaʻapa ki he ʻuluaki tuʻakoi. Ka faifai ange kuo mole ʻa e fetuʻakoiʻaki, pea ʻoku felaulauhi ʻa e nonofo kāinga. Pea ke takitaha teke ʻa hono langi. Ke fuʻu toa ʻi he kolisi ʻoku mau laukauʻaki pea fakamatala ai ʻa ʻemau fakatautehina ʻoku tau kei kau pē. Pea ko e lea ia ʻoku mau fai ki he meʻa fakaʻeiki ko eni. Neongo ko e toʻu ʻuluaki, toʻu ako ʻuluaki. Pea neongo ko e ʻapisia mamahi eni. Ka ko e anga e fakatautehina, ko hoʻo mamahi, ko hoku mamahi. Ko hoʻo fiefia, te u kau mo au ai. Ko hoʻo mālali, te u fua hono kavenga. Meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ko ha meʻa kehe ia. He ʻoku pehē e nonofo ʻa kāinga ʻi he Saame 133. Pea ʻoku pehē ʻa e fakatautehina ʻoku fai ʻi he kolisi. Ko homau ʻuhinga ia. Pea ko ʻemau pōpoaki, ʻalu ā siʻi tuʻakoi. Folau ā. He te ke ʻave ai pē ʻo fakaava mai mo homau faingamālie ʻa e kau muʻaki fononga. Fakamolemole. ʻOku ʻi ai e fakamunemuna fakaʻosi ʻe fakafofongaʻaki kimautolu kotoa pē ʻa e kau ako tutuku mei he kolisi. Mou meʻa hake. Ko ha kiʻi tokosiʻi ʻaupito, ʻaupito eni mei he fuʻu kakai ʻoku mau tuʻu ke fakafofonga. ʻAve tuʻakoi ʻe taha. ʻOku kei toe pē ʻa e ongo māhanga Ko e ongo tuʻakoi. Nofo ʻe taha ʻi ʻAositelēlia, pea ʻi Tonga ʻa e taha. ʻOku ʻi ai pea mo e tuʻakoi ʻe taha ʻoku nofo Honolulu. Ko ia ko Tutuku mo ia. ʻOku ʻi ai pea mo e tuʻakoi siʻisiʻi ʻoku faifekau ia ʻi Melipoane ʻi ʻAositelēlia. ʻOku kei toe pē kau tuʻakoi ke fakahinohino kimautolu ʻi he moʻui fakatautehina. Ko e moʻui ʻoku fetuʻakoiʻaki. Ka mole ʻa e fetuʻakoiʻaki, mole mei ai ʻa e meʻa fungani, ko e maʻumaʻuluta, pea mo e māʻopoʻopo. Pea ko homau ʻuhinga ia ʻi he ʻaho ni. ʻAho Tutuku. Fakamolemole haʻa tufunga fakaava ʻa e puha e meʻa fakaʻeiki. Kae fai e kiʻi fakalaulaunoa fakaʻosi ko eni. ʻE tau toki hoko ki he ouau ʻo e lotu. Ko uomi. Ka vaka Tutuku. Ke tau tui ha napa ʻo Mōsese. Maka tuʻakoi. Ko hono fakamokomoko ki heʻene folau. Mai. Hoko ai pē ko hono papai. Mai, mai taka. Tali mai koe. Tali mai koe pea mo e puke. ʻIo, tali. Ko e papai, ko e matalaʻi-lile mahuʻinga, lanu hinehina, ʻoku fakaʻilongaʻi ʻi he pekia, ʻikai toe ala fai ʻe Sētane mo e tēvolo ha meʻa ʻe taha ki he laumālie ʻo e faifekau kuo pekia. Pea ko hono ua, ko e matalaʻi-lile ko e fakaʻilonga ʻo e fakatuʻamelie. He ʻoku pehē ʻemau fakatuʻamelie ki he folau ko eni. Pea ko hono tolu, ko e matalaʻi-lile, ko e teunga ia ʻo e moʻui fakatoetuʻu. Tui ia ko e papai ʻo e folau ko eni. Holoki e ʻuluaki tēniti kimuʻa. Fakahekeheka ʻene folau. ʻOku mau ʻamanaki ʻe heka ki he vaka ʻo e toutai poto ʻoku ne ʻilo ʻa e siate folau ʻo e folau ʻoku fai ʻe he tama ni. Folau ki fē? Folau ki he fonua he kauvai. ʻA e nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. Ko e hala koula ʻatā. Ko e ʻulufonua ʻoku lanu mata maʻa mo maʻu. ʻOku ʻikai lau toukai he ʻoku fua he taimi kotoa pē. Ko e maama e potu ko ia, ko e fofonga e Lami. Pea ko e fuʻu kau fakafeʻao ʻoku nau fetāliaki ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā. Pehē ʻemau ʻamanaki, ko e folau ko eni ʻe tūʻuta ʻi he fonua ʻi he kauvai, kaungā fakafeʻao ki he hau ʻa e nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻOku mau fakaʻapaʻapa pea mo e tuʻa ʻofa moʻoni ki he fāmili, pea mo kimoutolu ʻoku kautonu. He ʻoku ʻikai ke tau fakataha kitautolu ko eni ke fakataha ke tengihia. Tau fakataha kitautolu ko eni ke fakafetaʻia. Pehē mo kimautolu, naʻe ʻi ai ʻemau tuakoi. Ko e tuakoi ko ia kei huli, pea kei maʻuiʻui ai ʻa e fakatautehina. ʻAki havā, ʻoku tau taha pē. ʻAtolofo Tita, meʻa kotoa pē ʻoku tau kau ki ai. ʻIka ʻoku mau fakamālō loto hounga atu ʻi he faingamālie kuo tuku mo kimautolu. ʻOku ʻikai fuoloa, pea kuo pau ke tau fakaongo ki Tonga, ki ha pōpoaki ʻa e Palesiteni pea mo e Konifelenisi ʻo e Siasi, naʻe fai fatongia ai ʻa e tangata ko eni. Leveleva he malanga, kau tatau atu mo e ʻOtua ʻofa moʻoni. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne tō atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ʻo e malanga fakamāvae mo e paionia, ka ko e holomuʻa ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. 370 ʻo e himi, 370. ʻE Sīsū ko e moana, hoʻo ʻofa ki he angahala. Ko hai ʻe tukutuku ai? Taau ke ʻofa atu ē, he meʻa moʻui fuli pē, he loto mo e ʻatamai. ʻOkú ke ʻafioʻi mau ʻi ho taloni atufau. He pule tāfataha ia, ka kuó ke hāʻele mai ke taki au ki hēvani, ke u nofo ʻi he monūʻia. Toulekeleka ange fau, ʻoku tutuʻu pē mo pūlou ʻe he kau ʻāngelo kotoa. Fēfē hoʻo tokangaʻi au, ʻa e kelemutu, louʻakau, he ʻatā mo e meʻa noa? ʻE Sīsū, ko e mana, hoʻo ʻofa ki he tōkimala. Ko hai ʻe lava ke vakili? Ko koe pē te u ʻofa ai. He loto mo e ʻatamai, ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻafio ʻi he taukakapa fau. Mau ōmi ʻo hū mo punou ʻo fakaʻamunoa pē homau loto te ke afe ʻi taulalo. Hāʻele mai ʻa e fakatahaʻanga ko eni. Faingofua pē ke mau tāpafua ho huafa. Sihova, ko e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu, taʻeliliua, taimi lolotonga, talu pē mei taimi ʻe fai pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. Pea mau hū atu, ʻAtonai ē, ko e ʻEiki ʻo mautolu, ʻoku kau ki heʻemau meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻaho ni ia ʻoku mau fakataufolofola atu. Sihova ko homau ʻAtonai. ʻOku mau tautapa hake. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi homau ʻEiki mo hono ivi ngāue mai. Ka mau hao mei he kovi, ka mau fai fatongia mo fononga ʻo aʻusia ha lelei moʻoni. Ko e akonaki ia ʻo homau siasi. Afe mei he kovi, kumi ʻa e lelei, fai pau, fai maʻu ki ai. Pea ke mau kei tulituli ai pē, ke ʻilo mo fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e faʻahitaʻu lotu ko eni, kuo hā e ʻaufua māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻi he hifo mai ʻa e ʻAfiona ʻo ʻai kakano ʻi homau ʻImanuela. Ko e ʻOtua ʻi homau lotolotonga. ʻUhinga ia ʻoku ʻapaʻapangofua ai ʻa e fakataufolofola ʻoku mau fai ni. Koeʻuhi ko ʻemau lotu pē ki he ʻOtua ʻo mautolu, pea ko ʻene meʻa kotoa pē ʻoku fai maʻamautolu. ʻOfa ange ke lilingi Pea ʻofa ange ke hunuki ʻi homau loto ha holi ʻo e ʻofa haohaoa ko ia ʻa e ʻAfiona, kuo ʻaufua, tō, ʻo ʻikai malava ke toe taʻofi. Pea kuo tafe mai ke aʻu mai kiate kimautolu ko e siasi ʻo e kau masiva, ko e kakai māʻulalo pē. Pea ka faifai ange kuo holi, pea tupu ʻo matala ʻa e meʻi holi mei he ʻofa haohaoa, pea ʻe mōlia ai mo ha toe ʻofa. Koeʻuhi ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua, ko koe pē, ʻe Sihova ko homau ʻAtonai, ʻa e tahaʻi ʻOtua. Pea fai ʻemau fakaʻapaʻapa ni, ʻo hiki homau leʻo ʻi he fakafetaʻi. Pea mau fakaʻamu kotoa pē, ʻofa ange ke mau ongoʻi he taimi fua pē ʻa e fuʻu mana ʻo e feohi kuo ʻomi ʻe he Laumālie. Pea lava ke tatala ai e pulonga, mau mātaʻia e fofonga ʻo e ʻAfiona ʻoku ke kau mai, pea ʻoku mau kau atu ki he ʻAfiona. ʻAho ni, fakatahatahaʻi mai kimautolu ʻe Mōsese Makatuakoi, ke mau hanga ki he teu ʻo ʻene folau atu ki he ʻAfiona. Pea ko e moʻoni, fuʻu mata e hōsite ʻo langi na ʻi he langilangiʻia ʻo e ʻAfiona, kae faingofua ai kiate kimautolu ke fakamahino kuo vete ange ʻa e nonoʻo naʻe puke ʻaki ʻa Maka. Pea kuo huʻi māmani ʻa e meʻa naʻa ne noʻo tekina ki he kakano, ʻatā ʻa siʻene folau. Pea folau ā ke fakafeʻao he hau ʻi he fonua ʻoku tuʻu ʻi he kauvai. ʻO e ʻaho ni, ʻoku mau fakahekeheka siʻene folau ki he vaka ʻoku ʻeikivaka ai ʻa e toutai poto. ʻOku ne ʻilo ʻa e siate folau, pea ʻuli mo tafoe ke fakaheke ngalu, pea faifai ʻo aʻu ki he matafonua. ʻOku poto foki he lau ʻo e langalanga peau, ke ʻi ai hano maahi ke tūʻuta mātuʻu ʻa e folau ʻa Makafalani ki he kolo ko ē. Mau moʻui ʻe ʻOtua, mau fekuki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Pea mau faʻa nofo ilifia ki ha ʻaho pehē ni. Ka ko kinautolu kuo nau fou mai ʻi he hala ni, nau kalanga kotoa pē, ʻE tuku hoʻomou puke au, he ko e ʻEiki ʻoku tuʻu lotoloto ʻi heʻenau tutu ʻo kamo mai. Tuku hake au, kau ʻalu pē ki langi. Mau vete ʻa e meʻa naʻe notekina ʻa e faifekau ʻi māmani. Pea tuku ke faʻiteliha ʻa e tuʻutuʻuni ʻo e folau ʻoku hiki. Kae fakafetaʻi, naʻe fāʻeleʻi ia ki ha tukufakaholo. Ko ʻene moʻui naʻe tukutukulaumea ke fakaʻilongaʻi ʻaki naʻe ʻi ai e maka Falani naʻe fakahounga ʻa e moʻui naʻe ʻiate ia. Ko e ʻaho ni ia, ʻoku ʻikai ko e ʻapitanga mamahi eni. Ko e ʻapitanga fakafetaʻi eni. Pea fonu ʻi he fiefia. Fiefia homau loto, he mau kau ai. Fiefia homau loto, he ʻoku mau mata tou feivaʻe. Pea fiefia homau loto, ʻoku ongo mālie ʻa e ʻaho. ʻOku ʻikai fakapuhapuha ʻa e fāliunga ʻo natula. Pea moʻoni pē, ʻe fai ange pē, pea pule ʻa e kiʻi konga ʻao ʻoku ne fufū ʻa e fofonga ʻo e māhina. Pea faifai atu pē, hangē ʻoku matamata houhou ē. Ka ko e lau homau fakahinohino, ko e matamata houhou ē, ʻoku hangē pē ia ko ʻUfia pea mo Lata. Ka ʻoku kei malimali pē ʻa hono fofonga. Pea fakafetaʻi ai homau loto. Pea hangē ko e tala ʻo e kau unga moʻui ʻo e vahanoa, te nau ōmi ʻo fakaʻūʻū pē ʻi hunga mo hunga. Kae ʻoua kuo ʻatā mai e taulanga. Pea ko e fakaʻilonga ʻo e ʻatā ʻa e taulanga, ko e kio mei he tumutumu ʻi moʻunga ʻa e manu ʻo aka, ke tala mai, kuo maama mai e huelo ʻo e fakatuʻamelie. Pea ʻoku pehē ʻa e ʻaho ni, kuo tala mai he kuo kiokio e manu ʻo aka. ʻAtā ʻa e folau ʻa e tangata ko eni. He ʻoku ʻi ai e maama ʻo e fakatuʻamelie mo e ʻamanaki lelei. ʻAloʻofa ʻo tāpuaki mai e fakatahaʻanga ni. ʻOmi hoʻo kelesi ke lahi, ke fakafonu ʻaki ia pea maʻu mei ai hamau ivi. He ʻoku kei toe e vaʻa fononga mo e vaʻa folau kiate kimautolu ʻoku kei moʻui. Ka mau fakahekeheka siʻi folau ni pea mo e fakatuʻamelie lahi ki heʻene folau, ka ʻoku mau falala pē ke fai folau ʻa e kaivaipoto. ʻE ʻave hao, ʻe tuʻuta mātuʻu. Pea ʻoku mau lotu pē ʻo fakamuʻa kiate kinautolu kuo muʻa fononga. ʻOku ʻi ai e nofoʻanga kuo fakatapuʻi. Ko e nofoʻanga ia ʻo Mōsese Makatuakoi. Fakaʻatā ange, pea ala mai ʻo puke atu ke kau foki mo ia he fakafeʻao he hau. ʻOku mau lotu maʻa e Palesiteni ʻo e Siasi pea mo e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Te nau fai mai ʻa e pōpoaki fakamāvae ki he faifekau fehikitaki ko eni, kuo lava ʻene fai fatongia. Pea ʻoku mau fakaʻamu pē, pe ʻi Tonga, pe ʻi heni, fakamāʻopoʻopo kinautolu, pea fakamalumaluta kimautolu ki he taloni ʻo hoʻo ʻaloʻofa. ʻOmi homau tuha, pea tuku pē ke mau tangi ʻo hilifaki atu ki he taloni ʻo hoʻo ʻaloʻofa. He ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e ngaahi fakalilolilo homau loto, pea mo e holi ʻa homau loto. ʻOmi ia ʻo ka kuo taau ke mau maʻu. Ka kehe ke mau ʻilo ʻi he maama ko eni ʻa e lelei ʻo e ʻAfiona. Fai ʻemau fononga ʻo ʻamusia ange ke mau hū ʻo kau ʻiate kinautolu ʻoku lau ʻoku ʻanautolu e moʻui taʻengata. Tāpuaki mai e siasi heni, faifekau pule. Pea tāpuaki mai ʻa Ika mo e houʻeiki ʻo e fakatahaʻanga ko eni. Tāpuaki mai e faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue, Putuihuo, kae ʻumaʻā e kāingalotu, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē kuo mau ʻomi, pea ʻoku mau fakahā ki he ʻAfiona ʻemau ʻofa moʻoni ki he ʻAfiona. Pea mo e ngaahi ngeʻesi ipu ʻoku mau puke hake, fakafonu ke fonu. He ko e tafe ʻa e ʻau ʻo hoʻo ʻofa ʻe ʻikai ala taʻofi. Ka ko homau fatongia, ka kuo fonu leva ʻemau ngaahi ipu, pea tuku ke tafe atu ke ʻinasi ai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻa hoʻo tokoni mo hoʻo ʻofa. Ko e hā ha meʻa te mau toe lau? Ko e koto fakafetaʻi pē. Pea mau fai pē ʻa e lea naʻe fakahingoa ʻaki e faifekau ko eni. ʻO e manu ʻo e kaho. He ʻikai longo ka ʻi ai ha meʻa kuo fehālaaki e siasi. He ʻikai longo ʻo kapau ʻoku tūʻulu e siasi ki ha tuʻutāmaki. He ʻikai longo ʻo kapau ʻoku vātamaki ʻa e siasi. Kae lea pē e manu ʻo e kaho, pea fakamoʻoni ʻoku ʻi ai ʻa Maka ke fakahinohino kinautolu. ʻAho ni, mau fanongo talanoa pē ʻi he fai fatongia ʻa Maka Tuʻakoi. Taha pē tohi, ko hoʻo folofola pē. Taha pē fakahinohino ngāue, ko e konisitūtone ʻo e siasi. Meʻa kotokotoa pē ʻoku fai ki he fakafolofola. Meʻa kotokotoa pē ʻoku fai ki he tuʻutuʻuni ʻo e konisitūtone ʻo e siasi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene tuʻu moʻunga. Naʻe taha pē tohi naʻe falala ki ai. Pea taha pē foki mo e tohi naʻe tuʻutuʻuni ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai, pea mo e meʻa ʻoku tuku. Tāpuaki mai, pea tāpuaki ke lahi. ʻOua naʻa faifai ange kuo mahino kiate kimautolu kuo hiki ho fofonga mo ho ʻaloʻofa mei ho siasi. ʻA tuku ai pē ke mau anuanu ʻi he lelei ʻo hono ʻofaʻi kimautolu. ʻE ʻAtonai, ko e ʻOtua mautolu, ko e ʻOtua maʻamautolu. Ko e lea tuku ia ʻa e tokotaha naʻe tupu mei ai e kau Uēsiliana. Ko e meʻa kotoa pē, ko e meʻa tēpū ē, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Pehē muʻa ʻe he ʻOtua ʻa e fakatahaʻanga ko eni. Pea mo e ngaahi ngāue ʻoku mau ʻamanaki ai ʻo aʻu ki hono telio. Hāʻele mai ho Laumālie ʻo fakahinohino mo taki kimautolu he meʻa kotoa pē. ʻAloʻofa ʻo tali e lotu ʻoku hake atu mei ho siasi mo kimautolu he potu laʻā ni pea mo e feituʻu laʻā ni. Pea ke fai ho finangalo, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule mo e lāngilangi ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lau e kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hake ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasike kovi. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha kakai musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tafuʻua ʻi ho tuʻutāmaki. ʻOku ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ki ho ʻaola, ʻemau ngaahi meʻa fufū ki he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo Hangē ko e talanoa ʻoku lau, ʻi he ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto moʻui, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto pekiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo e tukutāmaki ʻo taau mo ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko futu. Ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko futu. Fakamālō atu ki he fai hiva, kau mai kau hiva, mālō e hiva, mālō hono fai. Ua e folofola he lau ko e he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻUluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 15 ʻo e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻe tuku kei hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te ne nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ʻa e anga ʻo e meʻa efu na, pea ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tapu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke ke hokosinoa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā hokosi e ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, ka u tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kinautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai. Kuo u fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Tēvita Koloaʻia Havea. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu ʻo e ope. Kae ʻatā kiate au ke u lau atu ʻa e piokālafi ʻo e moʻui pea mo e ngāue ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Maka Falani Tuʻakoi. Pea ko e piokālafi te u hanga ʻo lau atu, ko e ngaahi maʻuʻanga pē ia pea mei he fāmili, mei he fānau. Ko ia ko e tangataʻeiki ko eni, ko Maka Falani, ko hono hingoa totonu ko Mōsese Maka Falani Tuʻakoi. Ko hono tupuʻanga, ko Siosiua Manuokafoa Tuʻakoi, mei Holonga, Vavaʻu, pea mo Haʻafeva, Haʻapai. Naʻe mali ʻa Siosiua Manuokafoa Tuʻakoi pea mo Milise Tonga Tupou, mei Talau, Neiafu, Vavaʻu. Pea naʻe ʻi ai ʻa e fānau ʻa Siosiua pea mo Milise Tonga Tupou. Ko e ʻuluaki ko Tupou Falemei Taulanga Valu, ʻIlaisaane Tuʻakoi, Fotuatungua Sālesi Mapuotalau, Mōsese Maka Falani, Seluvaia ʻAtengahe, Sela Teukisia Foʻou, Hala Kiʻumata, Lavinia Moala, Siosaia Paongo, mo ʻAtaivai Lataimuli, pea mo ʻAna ʻAfua Tutanekai. Pea mei ai pea mo ʻene fānau ohi ʻe toko ua, ko Tangialevatau Kamuka mo Mole ʻIvahanoa ʻAfuamango. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Maka Falani Tuʻakoi ʻi he ʻaho 6 Sune, taʻu 1926. Pea ne pekia ʻi he ʻaho Tūsite ko hono 14 ʻo Tīsema ʻo e 2021. Ko e kakato ia hono taʻu 95 pea mo e māhina ʻe ono. Naʻe maʻu hoa ʻa Maka Falani kia Lesieli Mafi Hema ʻo Hunga Vavaʻu. Lolotonga ia ʻa e ako ʻa Maka Falani ʻi he Kolisi Siaʻatoutai, ʻoku faiako ʻa Lesieli Mafi Hema ʻi he ako teu ʻa Siaʻatoutai. Pea faʻu ai ʻa e fāmili foʻou. Ko ʻena fānau naʻe toko ono, pea mo e fānau ohi. Ko e lahi, ko Sepiuta Tuʻakoi Moala. Naʻe mali ia pea mo Tīmote Vūlangi Moala ʻo ʻOtea Vavaʻu, naʻa nofo Sakalameno. Fika ua, Fatafehi Faʻone Tuʻakoi. Ko e ʻuluaki mali ʻo Faʻone, ko Ane ʻElisapeti Fukofuka ʻo ʻUtungake, Talihau pea mo Tuʻanuku. Pea toe mali tuʻo ua ʻa Faʻone pea mo Teisa Sekona ʻo Foʻui, pea ʻoku na nofo ʻi Hauaiʻi. Ko Reverend Selaima Tuʻakoi Roseau, naʻe mali ia mo Jean ʻEfalata Roseau, pea ʻoku na nofo ʻi Boston, ʻi USA. Fika fā, ko Tonga Tuʻakoi Lātū, naʻe mali mo Ului Falefisi Lātū ʻo Leimātuʻa. Fika nima, ko Reverend Fakaola Tuʻakoi ʻIongi, naʻe mali pea mo e faifekau ko Heamoni ʻIongi, pea ʻoku na nofo ʻi Melepoane, ʻAositelēlia. Fika ono, ko Reverend Sione Uesile Tuʻakoi, mali pea mo Haitelenisia Vaotangi ʻo Longoteme, pea mo Tatakamotonga, pea ʻoku na nofo ʻi Melepoane. Ko e fika fitu, ko e foha ohi ia, ko Filipe Taufa, mali pea mo Lupe Hakeai ʻo Felemea, pea ʻoku na nofo ʻi Haveluloto. Fika valu, ko ʻAnaise Tuʻakoi Tuipulotu, ko e ʻofefine ohi mo ia, mali pea mo Taniela Tuipulotu ʻo Pelehake, pea ʻoku na nofo ʻi Hauaiʻi. Ko e fanga mokopuna ʻuluaki ʻo Maka Falani Tuʻakoi, ko e toko 30. Pea ko e makapuna ua, ko e toko 29. Ko ia kuo pekia ʻa e tangataʻeiki faifekau, ka kuo ne tuku mai ha kau faifekau ʻe toko fā. Ko Selaima Roseau, Fakaola Tuʻakoi ʻIongi, Sione Uesile, pea mo ʻAnaise Tuipulotu. Ko e fakalotolahi ʻa e faifekau ko eni, ʻoku fai maʻu pē ʻene talatalaifale ki he fānau ʻoku nau hoko atu ʻa e ngāue. ʻOku ne ngāueʻaki maʻu pē 2 Tīmote vahe 2 veesi 3. Kai pē hoʻo ʻinasi ʻi he mamahi, ʻo taau mo e sōtia lelei ʻa Kalaisi. Ko e ako ʻa Maka Falani, naʻa ne kamata ako pē ʻi he Lautohi Siʻi ʻa Neiafu ʻi Vavaʻu. Pea ne hiki mei ai ki Nukuʻalofa ni, ki he Side School ʻa e Katolika. Pea ne lava ai ki he Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1940. Pea kakato ʻene ako ʻi he Kolisi Tonga, naʻa ne hū ai ki Siaʻatoutai ʻi he taʻu 1948, ʻa ia ko e ʻuluaki toʻu ako ia ʻo e kau ako ʻi Siaʻatoutai. Hili ia ʻa e hiki ʻa e Kolisi ko Tupou mei Nafualu ki Toloa ʻi he taʻu 1947. Naʻe kapiteni foki ʻa Maka Falani ʻi he Kolisi Siaʻatoutai ʻi he taʻu 1950. Ko e anga eni ʻo e tupu fakalaumālie ʻa e tangataʻeiki faifekau ko eni. Fakatatau ki heʻene tohinoa, naʻa ne ului ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui ʻi he taʻu 1946, ʻi he malanga fakaʻevangeliō naʻe fai ʻe he faifekau ko Siotame Saʻufaupula ʻi he Helu ʻi Neiafu Vavaʻu. Hili ʻene tali ʻa Sīsū ki heʻene moʻui he 46, taʻu 1947, naʻa ne hoko ai ko e tangata malanga ʻahiʻahi. Pea ʻi he 1948, naʻa ne hoko ai ko e malanga hoko. Taʻu 1951, naʻa ne hoko ai ko e faifekau akoako. Pea ʻi he taʻu 1957, naʻe hilifaki nima ia ke hoko ko e faifekau hoko. ʻOku hā ʻi heʻene fakamatala, ʻi he taimi ʻo e tau 1940 tupu, naʻa ne hū ai ʻo kau ki he tau maluʻi fonua ʻa Tonga. Ko e ngaahi potungāue eni ʻa Mōsese Maka Falani Tuʻakoi, naʻe ui ki ai ʻe he konifelenisi. Taʻu 1951 ki he 1954, naʻa ne sētuata fakakonifelenisi ai ʻi Feletoa Vavaʻu, ʻo ʻuluʻi vāhenga ki Leimātuʻa. Taʻu 1954 ki he 1955, naʻa ne sētuata ai ʻi Taunga, ʻo ʻuluʻi vāhenga ki Falevai Vavaʻu. Pea ʻi he taʻu 1955 ki he 58, ko ʻene ʻuluaki potungāue fakafaifekau ia ʻi Pangaimotu Vavaʻu. 1958 ki he taʻu 1960, faifekau ʻi ʻOvaka, Vavaʻu. 1960 ki he 1963, Lofanga Haʻapai. 1963 ki he 1966, Haʻafeva Haʻapai. 1966 ki he 1967, ʻOhonua ʻEua. 1967 ki he 69, Kanokupolu Tongatapu. 1969 ki he 1972, Kolisi Kuini Sālote. 1972 ki he 1975, Haveluloto. 1975 ki he taʻu 1979, Fasi-moe-Afi. 1979 ki he 1980, Sopotāufa. 1980 ki he 1981, Kolonga, Tongatapu. 1981 ki he 1985, Ngeleʻia. 1985 ki he 1989, Maʻufanga. Taʻu 1989 ki he 1991, Nukunuku. 1991 ki he 1994, naʻa ne ʻalu ai ʻo kamata ʻa e faiʻanga lotu ʻi Senē, ʻAositelēlia, ʻi he Saʻu Tātā. Ne foki mai mei ai ʻo faifekau ʻi Makave, taʻu 1994, māhina pē ʻe ono. Taʻu 1994 ki he taʻu 1997, naʻa ne pule ai ʻi he vahefonua Vavaʻu. Pea ne mālōlō mei he ngāue fakafaifekau ʻi he taʻu 1997. Ko e lava ia e taʻu ʻe 46 ʻene ngāue mo e fai fatongia ʻi he Siasi. Taʻu 1998, naʻa ne folau ai mo Lesieli ki ʻAmelika. Pea kole ai ʻe he kau Uēsiliana ʻi Sakalameno ke tauhi fakalaumālie kinautolu. Pea naʻe tauhi ʻe Maka Falani ʻa e kiʻi kāinga ko eni ʻi he taʻu ʻe 10, 1998 ki he 2008. Naʻe maʻu ai e kiʻi konga ʻapi ʻo e Siasi ʻi Sakalameno. Pea hanga ʻe he faifekau ʻo fakahuafa ʻa e kiʻi konga ʻapi ko eni ko e Kaliloa. Pea fai atu ʻo nau langa honau falelotu. Pea ʻosi ko ē langa e falelotu, naʻe hanga ʻe Maka Falani ʻo fakahuafa ʻa e falelotu ki he falelotu ko ē ʻo e Siasi Uēsiliana ʻi Neiafu Vavaʻu, ko e falelotu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe langa pea mo e kiʻi holo, pea fakahingoa ia ko e Kilikilitefua Holo. Ko ia, ko e lōloa ʻo ʻene ngāue fakafaifekau, mo ʻene ngāue tokoni kuo tau lave ki ai, naʻe feʻunga pea mo e taʻu ʻe 59. Ko e anga eni e fakaʻamu ʻa e tangataʻeiki ni ki he kau faifekau mo ʻenau ngāue fakafaifekau. ʻUluaki ko ʻene fakalotolahiʻi e kau faifekau ke nau tokanga ki he Lautohi Faka-Sāpate pea mo e Potungāue Talavou, he ko e kahaʻu ia ʻo e Siasi. Pea naʻa ne ngāueʻaki ʻa e founga ko eni ʻi heʻene ngaahi potungāue, pea ʻoku ou tui ʻoku manatu ki ai ʻa e tokolahi. Naʻa ne fokotuʻu e vaʻinga pasiketipolo maʻa e tamaiki fefine ʻo nau feʻauhi fakapotungāue talavou. Pea fokotuʻu e ʻakapulu maʻa e fānau tangata ke nau vaʻinga fakatamaiki tangata ai. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko e tama manako ʻi he faiva. Naʻa ne ako e ngaahi faiva, lakalaka, māʻuluʻulu, sōkē, mo e kailao, mo e ngaahi meʻa pehē. Naʻe hoko foki ʻene tātānaki mai ʻa e fānau toʻutupu ʻo e Siasi, ke toe ului mai ai pea mo e fānau toʻutupu ia ʻa e ngaahi siasi kehekehe ʻo e potungāue naʻa ne ʻi ai. Pea naʻa ne maʻu ai pē faingamālie ke fai honau tanumaki ʻi he folofola, pea mo honau tauhi kinautolu, ke nau fakaʻehiʻehi mei he ngaahi fakatuʻutāmaki ʻo e ngaahi ʻaho ko ia. Naʻa ne faʻu foki e foʻi hiva ʻi heʻene ʻi Kolonga, ko e fakaʻānaua ki he Finefeuiaki. Pea ʻoku kei hivaʻi ia ʻe he ngaahi kalapu kava Tonga tokolahi, mo e manatu ki he tangataʻeiki ko eni, ko Maka Falani Tuakoi. Ko e tama lea hangatonu ʻa Maka. Pea naʻe ui fakatenetene pē ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, ko Toketā Sione ʻAmanaki Havea, ko e manu e kaho. Koeʻuhi, ko ʻene lea hangatonu ʻi he taimi hono kotoa. Pea ko Maka, naʻe faingataʻa ke malimali. Ka ʻo ka malimali mai, pea ke tokanga, he ko e foʻi pulu kōkō ʻe hoko atu. Pea ka teke vakavaka, ko e foʻi pulu ʻātomi. Ko ia ʻa e faʻahinga tōʻonga ʻa e tangataʻeiki ko eni ʻoku manatu ki ai ʻa e tokolahi. Ko e faifekau naʻa ne manako ki he sipoti, pea naʻe mokoi ai e finangalo ʻo e tama tuʻi ko Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻo ne finangalo ke folau pea mo e timi tau fakafonua ki Fisi, ko e fakafofongaʻi ʻo ʻEne ʻAfio. ʻI he taʻu 1979, ko e sipoti ko ē ʻa e Saute Pasifiki, naʻa ne toe ʻalu ai ke fakafofongaʻi ʻa e tama tuʻi. 1983, ko e Siuʻaʻalo, naʻa ne folau atu ki ʻApia mo Haʻamoa ʻi he feʻauhi Siuʻaʻalo ʻa e Tuʻi Haʻapai pea mo e Tuʻi Vavaʻu. Ko ia ʻi he taʻu 80 ʻo e tama tuʻi, naʻa ne finangalo ai ke foaki ʻa e mētali siliva ʻe ua ki he faifekau Koeʻuhi ko ʻene fakahoungaʻi ʻa ʻene mateakiʻi ʻa e maʻimoa. Ko e momeniti fakaʻosi ʻo e moʻui ʻa Mōsese Maka Falani Tuʻakoi. ʻI he ʻaho Tūsite 14 ʻo Tīsema 2021, naʻa ne tokoto pē ʻi hono mohenga ʻi he falemahaki. Pea fakatokangaʻi atu ʻe he fānau ʻoku ne toʻo māmālie mai ʻa ʻene Tohi Tapu. Pea ne hanga ʻo fakaava ʻa ʻene Tohi Tapu. Pea fakatokangaʻi atu ʻe he tokotaha ʻo e fānau ko e Saame 148. Pea ʻosi ko ia pea ne tāpuni. Taimi siʻi pē kuo ne toe hanga ʻo folahi. ʻO folahi hake ko ia ʻo fakatokangaʻi atu ʻe he tokotaha ko e potu tohi ko ē ʻoku ʻi ai, ko e tohi ʻa e Kau Fakamaau vahe 7. Ko ia, naʻe ʻosi pē ia, pea ne hanga leva ʻo toʻo mai ʻa e Tohi Tapu, pea toʻo mai pea mo ʻene himi, ʻo ne tuku hifo ʻi hono fatafata, pea ne mohe. Naʻe folau ʻa e faifekau ko eni ʻi he ʻaho matangi lelei pea nonga. ʻI he taimi 6 pongipongi ʻo e ʻaho 14 Tīsema 2021, naʻa ne vete ai ʻa e maea ka ne tuku folau atu ke nonofo pea mo Kalaisi. ʻIo, kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo ne tauhi ʻa e tui totonu. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku mau tuʻa mo e ʻofa atu ki siʻi tamai ʻofa ko eni. Mau fakatauange pē ke ke toka ʻi he fiemālie mo e nonga ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō. Mo e nonga ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō. Folofola himi hono ua, malanga ʻo e ʻaho ni. 398 e folofola himi. 398. ʻOiauē, he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fuʻu kāpui au. ʻAlu ʻi mui pē mo muʻa, toʻo hema mo e toʻomataʻu. Lolo ai ʻi hoʻo mamahi he ʻakau naʻe liʻekina he Tamai. Ka ko hoʻo tauhi kiate au, ko hai ʻe ala fakahā? Ko hoku fale kuo maʻu, lelei pē ʻa e mālōlōʻanga. fakaʻofoʻofua au ʻe hono nima māfimafi. Kau nonga muʻa ʻo mohe maʻu, he ʻikai ha meʻa ʻe lava mai. Kuo ne fili au maʻana ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻE ʻikai te ne taʻetokanga pe ngalo ʻene tamasiʻi. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, mo Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kau taki lotu, mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻa e konifelenisi, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Tapu ki he fakaʻeiki ʻoku tuʻu ai ʻa e fakatahataha ko eni, Mōsese Makafalani Tuʻakuhoi. Tapu ki he faifekau pule ʻo e vahefonua, pea pehē ki he houʻeiki ʻo e siasi, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Pea tapu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tapu ki he fānau, kae ʻumaʻā e fanga makapuna. Kae ʻumaʻā e ngaahi kaumeʻa kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he fakahā ko eni ʻoku fai atu mei Nukuʻalofa, ke fakafofongaʻi ʻa e konifelenisi pea mo e siasi, ke fai ʻetau fakamālō, ke fai mo ʻetau tatau ki he faifekau ko eni naʻe ʻofa ʻi he siasi, pea naʻa ne ngāue ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻOku ou fakamālō ʻaupito ki he faifekau pule ʻo e vahefonua, ʻe ʻomi e faingamālie ko eni ke mau kau atu mei Tonga ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fānau, mau ʻofa atu kiate kimoutolu. Neongo ko e hala eni kuo papa, kuo pau pē ke tau fononga kotoa ai. Ka ne fuoloa pē maau ia ʻa e faifekau ni ki he ʻaho ni. Ka ʻoku mau ʻofa atu ʻaupito, taumaiā ko e meʻa ʻoku faingofua ʻa e māvae pea mo e tamai. Tapu mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ngaluope, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻe toki faingamālie ke kau mai ki he kātoanga fakafetaʻi ko eni ʻa e siasi pea mo e fāmili. ʻOku ou fiefia ke fakafofongaʻi ʻa e konifelenisi mei Tonga ni, pea ke fai ʻa e malanga ko eni ke fakahā e houngaʻia pea mo e fakamālō ʻi he ngāue naʻe fai ʻe he faifekau ni pea maʻa e siasi. Ko e potu folofola ke fai ʻetau malanga ʻoku mei he Saame 36, veesi 5 mo e 6. ʻOku pehē ni hono hiki: ʻE Sihova, ʻoku ʻasi he ngaahi langi ʻa ho ʻaloʻofa, ʻoku aʻu hoʻo fai moʻoni ki he ʻaona. ʻOku hangē ko e ngaahi moʻunga ʻa e ʻOtua ʻa hoʻo faitotonu, ko e ngaahi fakamaau ko ha moana hauhau. Ko e kaveinga ʻo e fakahoa ni, ko e ngaahi tumutumu ʻo e moʻui mo e ngāue. Kuo ʻosi fakakoloa pē ʻa e fakatahaʻanga ni he piokalafi mo e fakamatala ngāue ʻo e moʻui naʻe fai he fāmili. ʻOku ou kole pē kiʻi faingamālie ke fai ha akonaki mei he folofola. He ʻoku tau tui ko e meʻa pē ia naʻe lahi taha ai e ʻofa ʻa e faifekau ni. Ko Saame 36, ʻoku fā ʻa e ngaahi tumutumu māʻolunga ʻoku fakamatala ki ai. Ko e ngaahi langi, ko e ngaahi ʻao, ko e ngaahi moʻunga, pea mo e moana. Pea ʻoku ala aʻusia ʻa e ngaahi tumutumu ko eni ʻe ha niʻihi ʻoku fai ʻofa, fai moʻoni, fai totonu, pea fai fakamaau hangē ko e fai ʻa e ʻOtua. Mahino pē Saame ia ko e fakamatala eni ki he nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai faifai ange pea tatau ha taha mo e ʻOtua. Ko e meʻa mahino ia. Ka koeʻuhi ʻoku tau ʻatā ke maʻu e anga fakaʻotua, te u pehē ai ko ha taha ʻoku ne fou ʻi he ʻalunga mo e anga ʻo e ʻOtua ʻoku fakamatala ki ai e Saame, te ne lava noa pē ke aʻusi ʻa e ngaahi tumutumu ʻoku lave ki ai ʻa e Saame. ʻOku ʻikai ke tala e ngaahi tumutumu ʻa e lahi pe siʻi ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko hono aʻusia, koeʻuhi pē he ʻoku fai moʻoni, pea ʻoku fai ʻofa, pea ʻoku fai totonu mo fai fakamaau ʻa e ʻOtua ki hono kakai. ʻOku ou fili ʻa e potu folofola ko eni, he ʻoku ou tui ko e faifekau ko eni, ko Maka Falani Tuakoi, ko e tokotaha naʻe fai ʻofa, naʻe fai moʻoni, naʻe fai totonu, pea naʻe fai fakamaau. Ke fakatatau ki hono fakaʻatā kitautolu ke maʻu e anga fakaʻotua, ʻe fakamāʻopoʻopo ʻene moʻui, ʻio, naʻa ne hokosi e ngaahi langi, naʻa ne aʻu ki he ngaahi ʻao, naʻa ne aʻu ki he ngaahi tumutumu e ngaahi moʻunga, pea mo e ngaahi moana, naʻe kau pē mo ia ʻi he ngaahi potu naʻe aʻu ki ai. Ko e talanoa ko eni kuo tau fanongo ki ai, ko e ngaahi mōmeniti fakaʻosiʻosi ʻo ʻene moʻui, ʻa ʻene toʻo pē ʻa e Tohi Tapu mo e tohi himi, tuku ki hono fatafata, pea mo hono laumālie. Ko e fuʻu moʻunga ia mo e fuʻu moana ʻo e tui, pea mo e falala ki he ʻOtua. Ko e pehē ko ē naʻe toutou hiki ki ʻolunga ʻa e Tohi Tapu, ko e hiki ia ʻo e ikuna, pea ko e ikuna ia ʻo langi, ko e ikuna ia ʻo e ngaahi ʻao, pea mo e moʻunga, kae ʻumaʻā foki ʻa e moana. ʻOku ʻi ai pē e ngaahi fāmili, ka fanauʻi pē ki ai ha taha, kuo ʻosi ofi pē ia ki he ngaahi langi mo e ngaahi ʻao. Pea tupu hake pē ia he loto fale, kuo ofi pē ia he tumutumu e ngaahi moʻunga mo e loloto e ngaahi moana. ʻOku ʻikai ke nau toe ongosia ʻi he feinga ki langi, pea mo e feinga ki he moʻunga. Ko e siʻi tupuʻanga ʻo Maka Falani, ko e ongo mātuʻa ko e fakaʻaho pē naʻe lava. Naʻe ʻikai ha hulu ia mei he ʻaho ko ē ki he ʻaho ko ē. Pea ʻoku hangē ʻa e talanoa ki he hiva ʻo e Hiva vahe 4 veesi 14. Ka naʻe fanauʻi pē ʻa Maka Falani Tuakoi, ko e kiʻi ngoue kakala naʻe kei lokaʻi. ʻOua ke moʻui mo matala, pe toki hā hono fakaʻofoʻofa, pe ʻalā ha manongi. Hili ʻene taʻu 95, pea ʻoku tau fakataha mai ke ʻinasi he fuʻu ngoue kakala kuo feʻunga mo langi, pea mo e ngaahi moʻunga, pea mo e ngaahi moana. He ko e tamaioʻeiki naʻe fai ʻofa, pea fai moʻoni, naʻe fai totonu, pea fai fakamaau ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻinasi ai ʻa hono fāmili, pea monūʻia ai ʻa e siasi ʻi he ngaahi tāpuaki ʻo e faifekau ni. Ko ʻene ongo mātuʻa ko Siosiua Manuʻokafoa mei Holonga mo Haʻafeva, pea mo Melise Tonga Tupou mei Talaumoneafi. Pea ʻāsili ai ko e fuʻu fānau naʻe tokolahi, 11, 13 ʻaki e fānau ohi. Pea ʻoku tau hanga pē ki he vahevahe iiki e meʻa siʻi, ko e talanoa ia ʻo e tupuʻanga ʻo Maka, naʻe ʻikai faingofua. He ko e fuʻu fāmili naʻe tokolahi, pea naʻe pau ke tauhi, naʻe pau ke akoʻi, Pea naʻe pau ke ʻave kinautolu ki he lotu. Hangē ko ia ʻoku mou fanongo ki ai, naʻe kamata pē ako he Lautohi Siʻi ʻi Neiafu. Pea hiki mei ai ki he Side School ʻa e Katolika ʻi Nukuʻalofa. Pea mei ai ki he Kolisi Tonga. Feʻunga ia pea mo e tau lahi hono ua. Pea nofo ai ʻa Maka mei he ako, hangē pē ko ia naʻe hoko ki he ngaahi akoʻanga. Pea hū ʻa Maka ʻo kau he sōtia. Ko e hū sōtia he taimi tau, ko e meʻa pē ia ʻa e kakai loto lahi, ko e meʻa pē ia ʻa e kakai naʻe ʻofa ki he fonua. Pea naʻe kau ai pē, ʻa e kamata ke langalanga hake ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ni, ke aʻu ki he ngaahi langi pea mo e ngaahi ʻao. Tau fakafetaʻi naʻe kau ʻa Maka he fanongo ki he akonaki fakafolofola naʻe fai ʻe he faifekau Sione Sau Fakapula ʻi he helu ʻi Neiafu. Pea ne tuʻutuʻuni ai ke ne tali ʻa hono ʻEiki. Kuata Maʻasi 1947, naʻe fotu ia ko e malanga, 1948, naʻe hoko ko e malanga hoko. Feʻunga ia pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ke hiki ʻa e Kolisi Kotopou mei Nafoalu. Pea tuʻutuʻuni ai pē konifelenisi tatau ke kamata ai e ako, ke akoʻi e kau faifekau pea mo e kau sētuata. Kuo maau ʻa Maka ke hoko atu he vaʻa hala, ke teuʻi ia ke ngāue fakafaifekau. Pea hū ʻa Maka ki he kolisi. Tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ke kau ʻa Maka Tuʻakoi ʻi he fuofua toʻu ako. Kamata ai ke mahino ko hai ʻa Maka ʻi hono fakatokangaʻi mo hono tali ʻe he konifelenisi ke hū ʻo kamata ʻa e faʻahinga ako foʻou ko eni ʻi hono fai ʻe he siasi. Pea hū ʻa Maka pea mo hono toʻu ako, ko e fuofua toʻu ako ia 1948, ke nau kamata ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e taimi tatau, ko e ngaahi langi mo e ngaahi ʻao, kuo ʻata mai mo e ngaahi tumutumu, mo e ngaahi moʻunga, pea mo e moana, ki he moʻui ʻa e faifekau ni. Naʻe hū ʻa Maka ʻo ako ʻi he kolisi, mahalo naʻe toe toʻo pē ha kiʻi kalasi mei he ako teu. He ko e faiako he ako teu he taimi ko ia ko Lesieli. Naʻa na mali pē mo Maka he 1949. Pea ko hono ʻofaʻanga ia ʻi he fai ʻo ʻena ngāue. Pea ʻoku mahino ʻa e feʻofoʻofani ʻa e siʻi ongo mātuʻa ni. Ko e fanongo kia Maka neongo kuo pekia siʻono ʻofaʻanga, kae kei talanoa pē ʻa Maka ki heʻena ngāue. Pea ʻoku tau fakaʻapaʻapa kia Lesieli ʻi he faingamālie ko eni. Hili e kakato e ako ʻa Maka he kolisi, naʻe foaki kiate ia ʻe he konifelenisi ʻa hono pale. 1951 he konifelenisi. Naʻe fokotuʻu hangatonu pē ʻa Maka ʻe he konifelenisi fakafaifekau ke ne hoko ko e faifekau akoako. Ko e faifekau akoako, ko e meʻa ʻa e ngaahi fakatahaʻanga. ʻE fokotuʻu mai mei he ngaahi kolo, mei he ngaahi vahefonua. ʻE fai ʻene sivi. Pea fai mo e ngaahi kalasi, pea sivi mo e ngaahi kalasi ko ia, fai mo e sivi malanga. Pea toki ʻave ki ha konifelenisi, ke tuʻutuʻuni, pe faifekau akoako, pe ʻikai. Hangē ko e aʻu ʻa Maka ki he tafatafaʻaki ʻo e ngaahi ʻao mo e ngaahi langi. Pea naʻe tuʻutuʻuni pē ʻa e konifelenisi, pea ʻoku ʻasi pē ia he ʻasenita ʻo 1951, ʻoku ʻikai kau ʻa Maka ia he fokotuʻu faifekau akoako. Ka ko e miniti ʻoku tohiʻi ai ʻa Maka Falani Tuʻakoi, ko e faifekau akoako ia ʻa e siasi. Tangata pē ia naʻe tupulekina. Pea ko e talaʻofa ʻoku fai he tau Saame ʻaho ni ʻoku tau tui, naʻe founga tonu pē ʻa e hala ia ʻo Maka ki he ngaahi langi mo e ngaahi moʻunga kae ʻumaʻā e moana. 1957, konifelenisi ko ia naʻe hilifaki nima ai ʻa e faifekau ni. Pea ngāue fakafaifekau, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku ui ko e all rounder. Ko e kakai ʻoku lava e tauhi kakai he ngaahi siasi fakakolo, lava e ngāue he ngaahi akoʻanga, faiako. Pea ʻoku lava mo e ngāue he ngaahi vahefonua, he ngaahi meʻa faka-administration. Ko kinautolu e faʻahinga ko ia ʻoku ʻikai ke tokolahi ʻi he taimi ʻi he kau faifekau ʻa e siasi. Ko Maka, naʻa ne aʻu ki he tuʻunga māʻolunga ko ia. Ko e potungāue ʻe 20 naʻe ngāue ai ʻa Maka ʻi he siasi. Tauhi kakai, tauhi ngaahi ʻapiako, pea ʻo hoko ko e faifekau pule mo tauhi ʻa e vahefonua Vavaʻu. Ko e lakanga pule naʻa ne aʻu ki ai, ko e taha ia e ngaahi fatongia mahuʻinga fakakonferenisi ki ha faifekau. Ko e taʻu ʻe 46 fakakātoa naʻe ngāue ai maʻa e konifelenisi ʻi Tonga ni. Pea toki mālōlō ʻi hono taʻu 70, ko e 1998 ia. Ka naʻe ʻikai tuku ai ʻa e fakalakalaka ʻa Maka ki he ngaahi langi mo e ngaahi ʻao, ki he moʻunga mo e moana. Naʻe fakaafeʻi kinaua ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Sacramento ke foki ange muʻa ʻo tauhi kinautolu he kamakamata ʻo ʻenau kiʻi siasi. Pea ʻalu ʻa Maka mo Lesieli, ʻo na ngāue ai hangē ko ia ʻoku mou meʻa ai, toe taʻu ia ʻe 10 kehe. Pea mālōlō ʻa Maka mei ai, toe fiemaʻu pē ʻe he konifelenisi. Toe ui pē ʻe he konifelenisi ʻa Maka, kuo ʻosi 80 tupu, ke tokoni ki he Potungāue ʻa e Vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi ʻi Los Angeles. Pea toe hoko atu ai pē ʻa Maka. Toki mālōlō mai ʻa Maka mei he ngāue fakafaifekau kuo taʻu 89. Ko e pekia eni ʻa Maka ʻi hono taʻu 95. Mei Siaʻatoutai ʻi he 1948, ki he fokotuʻu faifekau ʻi he 1951, ki he 2021, ko e taʻu ia ʻe 71 ʻo e ngāue fakafaifekau ʻa Maka Falani Tuʻakoi. Taʻu ʻe 71. Kapau ʻoku ʻikai ko ha moʻunga ia, ka tā ko e moana. ʻE fakafetaʻi naʻe fai ʻofa ʻa e ʻOtua, pea fai moʻoni mo fai totonu, ʻo aʻusia ai ʻe Maka Tuʻakoi ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e langi mo e moʻunga mo e moana. Ko e afu lelei eni ʻoku tupu ai ʻa Maka, pea ko e ʻakau lelei kuo ili ʻi he siasi pea mo e ngāue. ʻOsi e fakamatala ʻa e fāmili, ko e tāpuaki foki ki loto fale ko eni, ʻa ia ʻi he kau faifekau ʻe toko fā ʻi he fāmili. Pea ʻoku hoko atu pē e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻe Selaima, ʻe Fakaola, mo Sione Uēsilē. Naʻe ʻosi hū mai pē mo Fāone ki Siaʻatoutai, mo e ʻamanaki ki he ngāue fakafaifekau. Ka mahalo ʻoku kiʻi tuku pē ke toki fakakakato ʻi ha taimi mui ange. Ko e talatalaifale ʻo e loto fale ko eni mo e ngāue fakafaifekau mei he 2 Tīmote, vahe 2 veesi 3. Kai pē hoʻo ʻinasi ʻi he mamahi, ʻo taau mo e sōtia lelei ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ke tau fua kolosi pē, ʻoua ʻe fiu ʻo fai, ko e kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. Naʻe taki ʻe Maka ʻa e feinga ke fakalakalaka e lotu ʻi he ngaahi fonua muli. Ko e tokolahi hotau kakai naʻe ō ki muli, ka naʻe kei fie piki mai pē ki he siasi, ki he founga tauhi ʻo e lotu naʻa tau tupu kotoa hake ai ʻi Tonga ni. Ko e fuʻu meʻangāue lelei ʻa Maka Tuʻakoi ki he kāingalotu ʻi Sacramento. Laukilu e paʻanga naʻa nau tānaki ke fakatau honau falelotu, pea ʻoku ʻiloa pē ko Laumālie Māʻoniʻoni, fakatau honau holo, ʻoku ui pē ia ko Kilikilitefua, pea ʻoku ui honau ʻapi ʻo fakatatau pē ki he fakakaukau ʻo e ohi ʻo ha kakai ki he ʻEiki, ko e Kaliloa ia ʻi Sacramento. Fakafetaʻi naʻe fai ʻofa, naʻe fai moʻoni, pea fai totonu ʻa e ʻOtua ki siʻi Maka Tuʻakoi, pea fakaola ʻene ngāue, pea tuʻu moʻunga ai ʻa e kiʻi kāingalotu ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Kuo lahi mei he ngaahi manatu melie ʻo e ngaahi ʻaho kuo tau fakafeʻao ai ki siʻi Maka. Ka te u tānaki atu pē meʻa ko eni. Ko e tangata lea lelei ʻa Maka. Ko e koloa ia ʻa Maka Tuʻakoi. Ko e tangata lea lelei ʻi he ngaahi fakatahaʻanga. Naʻa ku haʻu ʻo hoko ko e sekelitali ʻa e konifelenisi. Ko e taimi pē ke vahevahe ai e ngaahi fatongia ki ha konifelenisi, ʻe kau ʻa Maka he fakasiosio he lisi ʻo e kau folau mai ki he konifelenisi mei ʻAmelika. pe ʻoku kau mai ai. Pea ka ʻasi pē hingoa ʻo Maka, kuo pau pē ke ʻasi e leader ʻa Maka ki he pōlotu tokolahi taha, ke fanongo e konifelenisi kia Maka Tuakoi. Pea ʻasi leva naʻe tui ʻa Maka ki he fakahinohino ʻe taha e kau tangataʻeiki ʻo e lotu, ʻo pehē, Manu ʻe kaho, ke ke lelea pē. ʻO fakaʻuhinga ʻa Maka mei he Saame 68 veesi 30. Ko e konga tohi ia ʻoku ʻi ai e kupuʻi lea. ʻO pehē ʻe Maka, ko hoku fatongia pē ia ʻoku naʻe fakanofo ki ai ʻe he kau tangataʻeiki ʻo e siasi, ke u lelea pē, ke u valoki pē, ke u talatalanoa pē, ke fakatupulekina mo fakahaohaoa, tautautefito pē ki he kau faifekau mo ʻenau ngāue. Ka ʻoku mālie e Saame 68 ia. He ko e kaho ko e liliu ia ʻo e lea ki he ngaahi fuʻu saafa lalahi ʻoku tupu he ngaahi vaitafe. ʻOku ʻikai ko e meʻakai. Ko e meʻakai ʻoku molū, pea ko e meʻakai ʻoku ala huʻamelie. ʻI he hiva ʻo e Hiva vahe 4 veesi 14, ʻoku liliu ai ʻa e kaho ia ko e kaho namu kakala. Ko ia ko e kaho ʻoku meʻatokoni, ʻoku anoano melie, ʻoku hoko ko e koloa fakanamu lelei. Pea ko e kaho foki, ko e fuʻu meʻangāue. Pea ko e taimi ʻoku lea ai ʻa Maka, ko e manu ʻo e kaho, ʻoku vevela kinautolu ko ē ʻoku ʻikai fakakaukau ʻa Maka ʻoku tonu ʻenau ngāue. Maka kātoa pē ia. Namu lelei, huʻamelie, ka ko e fuʻu kaho ʻoku ne hanga ʻo valokiʻi, pea ʻoku vevela ai ha niʻihi. Ko e tama Maka naʻe valoki hangatonu, ka naʻe huʻamelie pē ia, pea namu kakala. He ʻikai ha taha ia ʻe mamahi ʻa Maka. Ko e taimi ko ē ʻoku lea ai mou meaʻi, ʻoku tau kata kotoa pē, ʻoku tau fiefia kotoa pē. Ka ʻoku tau kataʻi pē kitautolu kitautolu. Ko e tāpuaki ʻa Maka, ʻoku ne ʻomi pē ia e foʻi ʻīmisi ke tau takitaha kataʻi pē ia mo ʻene ngāue kovi, mo e ngāue ʻoku ʻikai lelei. ʻIlo pē Maka e folofola, fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, tangi mo kinautolu ʻoku tangi, ke fakatangata tatau hoʻomou fetokangaʻaki. Ko e ʻIpiseli ki he kakai Loma vahe 12. Ka ko e kiʻi meʻa ia ʻoku tau manatu ai kitautolu, ko e valoki ʻa Maka ka tau kata mo fiefia. Naʻe ʻilo pē Maka e folofola, kuo pau pē ke mou laka ʻo taau mo e lakanga naʻe ui kimoutolu ki ai, pea ō mo e faʻa fakaʻakiʻakimui, angamalū, pea ō mo e anga mokomoko, ʻo mou fekātakiʻaki pē ʻi he ʻofa, mo feinga ke tauhi ʻaki ʻa e noʻo ko e melino ʻa e taha kuo fakatupu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lea ʻa e Palōveape vahe 4 veesi 23, ʻi he meʻa kotoa ʻoku ke tauhi, muʻomuʻa e lama ho loto, he ʻoku founga mei ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻasi ʻi he moʻui. Ko e ngaahi lea ia ʻa Maka, ko e ngaahi lama loto, he ʻasi ʻi heʻetau moʻui pea mo ʻetau ngāue ʻa e meʻa ʻoku tau fakamuʻomuʻa ʻi hotau loto. ʻI he ngāue fakafaifekau, ko Mōsese Makafulani Tuakoi, ko e tamai ʻofa, ko e tamai fakaʻatuʻi. Ko e talaloto ia ʻe taha ʻo e kau faifekau naʻe pehē, ko e taimi ʻoku ou feʻiloaki ai mo Maka, ʻoku ʻiloʻi au ʻe Maka, neongo ko e siʻi ʻaupito au ʻi he kau faifekau. Ko e kaho naʻe namu kakala, pea toe fakalata he ngāue mo ia. ʻOku lau foki ʻe Maka ʻo lea mo valoki holo ʻi he ʻuhinga ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau lea atu ai kia Maka. ʻE lea mai ʻa Maka, ka ko e faifekau naʻe moʻui hao. Siʻi ha meʻa ia ke angaʻia ai ia, pe ko ha meʻa ke taʻofi ai ia, ʻo hangē ʻoku nofo ha fale sioʻata, mei haʻane toe tolo holo ki ha kakai kehe. Naʻe ʻi ai pē kiʻi lāunga naʻe fai, ko e mamahi pē ʻa e kau faifekau, heʻene ʻalu ʻo fakamaau ʻakapulu, pe fakamaau ʻi he ngaahi pasiketipolo. Ka ko e kiʻi mamahi siʻisiʻi pē ia, naʻa nau mamahi pē nautolu, ko e toe lava ʻa Maka ʻo teunga sipoti. Ko e fakafofongaʻi ʻe Maka e fonua ki he ngaahi feʻauhi sipoti tuʻapuleʻanga, fakafofongaʻi ʻe ʻEne ʻAfio, fakafofongaʻi ʻa e siasi ki he ngaahi meʻa lalahi kuo hoko. Te u fakamāʻopoʻopo pē, pea ʻoku ou loto lahi pē ke pehē, ko e taha ʻa Maka ʻi he kau moʻungaʻi tangata ʻo e ngāue fakafaifekau ʻa e Siasi Uēsiliana pea mo e Konifelenisi. Ko e faifekau naʻe ʻofa heʻene ngāue, naʻa ne mamahiʻi ʻa e ongoongo ʻo e siasi, pea manatu ʻofa e taha kotoa pē kia Maka. Tautautefito ki he kau ako he Kolisi Kuini Sālote he taimi naʻe ngāue ai ʻa Maka, naʻe ʻofa ʻa Maka ʻiate kinautolu. Ko e fakamāʻopoʻopo e fiefia mo e tatau ʻoku fai ʻe he Konifelenisi. Mau fakamālō atu Maka. Naʻa ke fai moʻoni, naʻa ke fai ʻofa, naʻa ke fai totonu, naʻa ke fai fakamaau ʻo hoa pea mo e anga fakaʻotua. ʻI he lau ʻa e Saame, kuo ke aʻusia e ngaahi langi mo e ngaahi ʻao, kuo ke aʻusia e ngaahi tumutumu, e ngaahi moʻunga, pea mo e ngaahi moana, koeʻuhi naʻa ke tauhi ʻa ho ʻOtua, pea naʻe tauhi ʻo fatongia ʻo fakatatau ki hono finangalo. ʻOfa atu ʻaupito ki he faifekau, ki he Sione Tuʻakoi, kae ʻumaʻā kimoutolu toenga e fānau, ʻa ia pē ki he faifekau pule pea mo e vahefonua ʻAmelika, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē, tau ʻi heni, tau fakafetaʻi, koeʻuhi ko Mōsese Makafalani Tuʻakoi. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. ʻĒmeni. Meʻa ke tau lotu. ʻI hono 627 himi, 627. ʻE hono ʻikai monūʻia ʻa siʻi Kalisitiane, ʻe nau ʻilo ka pekia, ʻe tō moʻona ha topia, kae ʻauha ʻi he langi. ʻE ʻoku ʻikai fuoloa ʻa e ngaahi meʻa ʻo eni. Pau ke hoko ʻa e koloa, maumau ʻa e ʻapi manakoa, ʻo mele ʻa e lelei. ʻA, ko e ʻumaʻā ke lau ʻa e ʻū meʻa mamahi. Kehe ke u aʻusi hono taau. ʻAlu atu pē ʻo maʻu tuʻunga ʻi he langi. Fakakakato ki malaʻe, ko e ngaahi kuto ʻo e ngāue ko eni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia, fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. maʻu he ʻatamai. He anga maheni pē, ko e ʻaho ʻe ke kātoanga ai. Ka ko e ngafa mamafa taha, fuesia pē ʻe he Tamai. Nonga kotoa ʻa e fāmili ʻapi. Hoʻo tuʻu hengihengi pē, ke ne hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Te u muimui kia koe Sīsū, te u ngāue maʻau Sīsū, te u tau maʻau Sīsū, te u ikuna maʻau Sīsū. Pea ka mole ai ʻeku moʻui, te u fiefia pē ke u tali, ʻio te u mate pē maʻau Sīsū. Ka ʻoku ke fie muimui mai, ke ke hangē ha mateaki, ke ke mātuʻaki fua ho kolosi, pea tuku ʻa hoto kita, ʻave kia Sīsū hoto kotoa, neongo pe ʻe lahi fēfē hotau fakatanga. Te u muimui atu pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Te u muimui kia koe Sīsū, te u ngāue maʻau Sīsū, te u tau maʻau Sīsū, te u ikuna maʻau Sīsū. Pea ka mole ai ʻeku moʻui, te u fiefia pē ke u tali, ʻio te u mate pē maʻau Sīsū. ʻIo ko e moʻui ni, moʻoni ʻoku fonu mamahi, ka ke kātaki pē ʻo fua ho kolosi. Hangē ko e sīpinga naʻa ne tā ʻi he hala Via Dolorosa, naʻa ke mamahi pē mo ʻalu koeʻuhi pē ko au. Sīsū, ko au eni ke fai pē hao fekau. Te u muimui kia koe Sīsū, te u Ko e pōpoaki ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Faifekau Mōsese Makafalani Tuʻakoi. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tuʻu ʻi he taukakapa fau. ʻOku mau kau mo e ʻāngelo he hiva taʻetūkua, mo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. Uoi, uoi, he ko e folau ʻoku hua liliu ʻi Hakautapu. Naʻe ʻai lā fakamanumanu, pea ngina e hafu ʻo e tokelau, ʻo mapaki ai ʻeku foʻi hea naʻe tongi ʻe he manu. ʻO luʻia, ʻo luʻia ʻi longolongo folau. Kia Tuʻuhetoka ki Haʻafeva, kia Lōtuʻihangana, Lōtuʻiʻāfitu mo Lady Lowena Tuʻiʻāfitu, kia Lōtufakafanua, Lōtufusituʻa, Lōtufulivai pea mo Lōtufielakepa. Ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Right Honourable Reverend Doctor Tēvita Koloaʻia Havea. Ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Reverend Doctor ʻAlifeleti ʻAtiola. Ki he ongo tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, Reverend Doctor ʻAlifeleti Malakaimone, kae pehē kia Reverend Doctor ʻAhio Molokinikini ʻAhio. Ki he faifekau ʻa e pekia, Reverend Samisoni Siketi, Setuata, mo e kāingalotu ʻo e Falelotu Laumālie Māʻoniʻoni, ki he ʻapi ko Kaliloa, Sacramento, USA. Kia Havealeta mo Kolongatata, fānau mo e makapuna ʻi Haʻafeva. Kia Ika, Taumālolo mo Mafelaungāue, mo e kāinga ki he Kolohea ki Holonga Vavaʻu. ki he lōtangi ʻo e Vaonukunuka mo e fāmili ki Hunga, Vavaʻu. Kia Fotu Keleimātuʻa, Mapuotalau, Faingaʻa, Havea Fonua mo e makapuna ki Talau. Kia Puleiku, fānau mo e makapuna ki Vaotuʻu. Kia Leka, fānau mo e makapuna ʻo Sione Tupou ki Nukuleka. Kia Kavapele, fānau mo e makapuna ki Lapaha. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻEtonisia Tonga ki Tavahi. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻInoke Matafonua Fotu Kupu. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻEsau mo Maʻafu Tupou ki Neiafu. Fānau mo e makapuna ʻo Siosaia Faletau ki Taunga, Vavaʻu. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Maketi Tongilava ki Kolofoʻou. Kia Siaosi Tuʻitavake, fānau mo e makapuna ki Kolomotuʻa. Kia Vili Molofaha mo Miki Guttenbeil ki Talau, Vavaʻu. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Seluvaia Fatafehi. Fānau mo e makapuna ʻo Peni Langoia ʻi Pangai. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Foʻiʻovava ʻAfu Haʻamango. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Paula Tuituiohu. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Sione Fatafehi. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻEpalahame Taunaholo. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻAlipate. Fānau mo e makapuna ʻo Liumei Tupou. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Taumoefolau. Fānau mo e makapuna ʻo Sēmisi Kātoa. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻAna Fakaolaifanga pea mo Jack Burke ki Neiafu, Vavaʻu. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Losiane Angaʻaifonu mo Manase Taufa. Kia Havealeta, fānau mo e makapuna ʻo Manase Manuokafoa. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Siosiua Talakakato ʻi Pangai. Fānau mo e makapuna ʻo Sailosi Fāʻone mo Kalolaine. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Mele Likuʻone ʻo Vavaʻu mo Pita Fotofili. Pea ki he fāmili kotoa pē ʻo e ʻapi ko Taungasisi ʻo Falekakala ki Pouono, Neiafu, Vavaʻu. Kia Talakai, fānau mo e makapuna ki Haʻalaufuli, Vavaʻu. Ki he fānau mo e makapuna ʻo ʻOtoʻota ki Folaha. Ki he fānau mo e makapuna ʻo Mila ki Kolofoʻou. Fānau mo e makapuna ʻo Tēvī ki Kolofoʻou. Pea ki ha taha pē ko e fāmili, kaungā toho palau, pe maheni ʻo e pekia, ʻoku ʻikai aʻu atu ki ai ʻa e tala ni. ʻOku mau hūfanga atu ʻi he lotu lelei naʻe haʻu mo Kalaisi. He kuo houtuʻu e taulanga ko Pulotu, pea toutou noa ʻa e ʻapi ko Siumoheu. ʻIsa, kuo maluhola e kaati ʻo e Toalofa ʻi ʻUtulaʻaina, he kuo mofesi ʻa e fuʻu hea ko Finemaukawa. Hangē ʻoku ongo vanavanaiki mai ʻene fakaʻānaua ki Finefeuiaki. Siʻi heilala loa, pe ʻi ke piliote ā hē, kae huʻihuʻi e ʻea ʻo e ʻesi ʻo Sālote. ʻOku mau loto mamahi ke fakahā atu heni kuo tali lelei ʻe he kui tuongaʻane, faʻētangata, ka ko ʻemau tamai ʻofeina, ko siʻi Faifekau Mōsese Makafalani Tuʻakoi. ʻA hono ʻuhi māʻoniʻoni mei he Taʻehāmai ʻi Sacramento, ʻAmelika. Ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Ko e faifekau mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea ko ia naʻe fakatenetene ʻaki ʻe Toketā ʻAmanaki Havea ko e Manuekaho. Ke ke lea pē. Mau loto mamahi ke fakahā atu heni, kuo tali lelei ʻe he kui tuongaʻane, faʻētangata, ka ko ʻemau tamai ʻofeina, ko siʻi Faifekau Mōsese Makafalani Tuʻakoi, hono ui māʻoniʻoni mei he Taʻehāmai ʻi Sacramento, ʻAmelika. Kuo ne fū hono kava tuku ʻi he nofo taimi, kae hoko atu ʻo fakafeʻao ki he Hau ʻo e ngaahi hau ʻi ʻitāniti. Ko ʻene talaloto pē ia ʻi he himi 272. Ko eni ʻEiki, ke ke maʻu ʻa e hia ko au. Ko ho tamaioʻeiki au, pea fai maʻu ai pē. ʻIo, naʻa ne kumi au ʻe Sīsū ʻi he ʻakau, pea kuo ne hanga ʻo ʻilo ʻi he mata ʻo e tau. Havea Letae mo Tuʻuhetoka, fakaaʻu atu hoku ʻofa ki he kolo Ngatata mo e funga Matahiva. ʻUoke, naʻa ku honuki pē ʻeku okooka ʻi he ʻapi ko Siʻi Kaeha, ke ofi pē ki Funga Manono, telia hafasi ʻa e sila. Kae vakai, kuo ne pili e tau hala, he ko e tau leva fonua pē ki he pilikimi fakalangi. Moʻoni lau ʻa e punake, tū ʻoku lau ʻa e lelei ʻo langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Tū, ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Kau ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. ʻE fakahoko hono ngaahi ouau failotu ʻi he ʻaho Mōnite ko hono 10 mo e Tūsite ko hono 11 ʻo Sānuali 2022, ʻi he taimi 5 efiafi, ʻi he ʻapi siasi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Sacramento, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Kaliloa. ʻE fakahoko ai pē ʻa hono ʻāpō ʻo kamata ʻi he taimi 6 efiafi ʻo e ʻaho Pulelulu ko hono 12 ʻo Sānuali. Pea fakahoko ʻa hono ouau malangaʻi ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu ko hono 13 ʻo Sānuali, ʻi he taimi 10:30 pongipongi. ʻE toki fakahekeheka ai pē ʻa ʻene folau ʻi he taimi 2 hoʻatā ʻo e ʻaho tatau ʻi he faʻitoka Sacramento Memorial Lawn. ʻOku mau kole atu heni ke tau talangofua kakato muʻa ki he ngaahi tuʻutuʻuni malu mo fakangatangata ʻo e Kōviti 19, ʻa ia kuo pau ke mou tui ʻa e meʻa maluʻi ki homou fofonga ʻi he taimi hono kotoa. Mau loto mamahi ke fakahā atu kuo tali lelei ʻe he sevāniti ʻa e ʻOtua, ka ko siʻemau tamai ʻofeina, ko Faifekau Mōsese Makafalani Tuʻakoi, ʻa hono ui māʻoniʻoni mei he taʻehāmai ʻi Sacramento, ʻAmelika. Tuku muʻa ke u tatau atu ʻaki e talatuku naʻe fai ʻe he tautahi. Sia ko Kafoa, ʻalo ʻi Talau. Tala ke aʻu ki Longolongo Folau, mo e liko ngaohaʻa ʻo Vavaʻu. Ko ʻeku tatau eni kau ʻalu, pea ka fai ange kuo ʻikai ke u toe haʻu, kuo kelekele ʻaki ʻa Tongatapu. ʻIsa, kuo toka ʻone ki loto tatau. Mālō ʻaupito mo e fakaʻapaʻapa lahi atu meia Fatafehi Faʻone Tuʻakoi mo e fānau Paea mei he ʻapi ko Talipaea. ʻIo. Koloke is holding both of them. Koloke is holding both of them. And I'm just like, Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue fakalaumālie ʻi malaʻe ni. 540 e himi. 540 e himi ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Ke fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuanounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi, ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻa mate ʻa kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. Kuo ke ʻafioʻi, ʻEiki, e ngaahi meʻa fuofua homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamoʻui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua ko Hikini. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki, kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hono vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Can I have one mic? Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ʻIka mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he kau faifekau kotoa pē, mo e kau taki lotu, ʻoku tau lōnuku ʻi he malaʻe ni ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kau matāpule, fakatapu ki he fahu, pea fakatapu atu ki he kāinga maheni, mo kimoutolu kotokotoa pē ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni, ke fai atu ha fakamālō kiate kimoutolu. ʻOku ou fakamālō heni ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻene fakalaolao lelei ʻa e ʻaho ni. Kae lava ke tau fakatahataha lelei mai, ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tangataʻeiki faifekau ki hono ʻapi maʻu. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotokotoa. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotokotoa pē ʻoku ʻi he malaʻe ʻi he ʻaho ni. ʻI hoʻomou tuku taimi, ka mou meʻa mai, ke tau fakatahataha lelei heni ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e faifekau ʻi hono ʻapi maʻu. Fakamālō atu ki he houʻeiki, fakamālō atu kiate kimoutolu kau faifekau kotokotoa pē ka ko e kau kosi tutuku ʻa Siaʻatoutai. ʻOku hounga ʻaupito, ʻaupito ki he fāmili. ʻOku hoko hoʻomou meʻa mai ʻo fakahoko ʻa e ouau fakalaumālie ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e tangataʻeiki faifekau, ko e vaikauaki kiate kimautolu. Pea ʻoku hounga ia kiate kimautolu, pea ʻoku mau ongoʻi ʻoku mau langilangiʻia, pea ʻoku mau fiefia, pea ko e vaikauaki ia kiate kimautolu. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki he kau matāpule kotokotoa pē, ʻi hoʻomou hanga ʻo fakatautau ʻetau folau, ke tau tokaʻone, pea kuo tau ikuna. Koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa Sihova. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga ʻofa kotokotoa pē, kuo mou ala nima mai, Pea mou tapa mai, pea mou fie kau mai koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa mo hoʻomou tokoni ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e fāmili. Pea ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito ia kiate kimautolu. Hangē ko ia kuo mou ʻosi meaʻi, ko e tau ʻi heni foki. Tau ʻi heni koeʻuhi ke tuku ʻa e tangata faifekau ki hono ʻapi maʻu. Ko e hili pē ʻetau tutuku atu mei heni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e falekai, ke tau meʻa atu, ke mou meʻa atu ki ai ʻo maʻu haʻamou meʻakai. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia ʻe taʻefeʻunga. Ko e feʻunga pē ia. Ko e feʻunga pē ia mo e lelei taha. Ka ʻoku ou kole ki he ʻOtua, kole ki he Tamai, ke nau tataki hoʻomou ngaahi fononga, ke mou aʻu lelei ki homou takitaha fāmili. ʻOatu ʻa e ʻofa lalahi meiate au mo hoku fāmili kiate kimoutolu kotoa. Leveleva e malanga kau tatau atu. ʻoku leʻo lahi pē ia Tonga. Fakamolemole, kau tangataʻeiki faifekau, kae fakakakato atu hoku fatongia. Tapu mo e Vunivalu ʻo loto tatau, kau fakamalumalu atu he talamalu e fonua mo e lotu. Ko e fatongia ko eni, naʻe tupu ki he fāmili ʻeku faʻē, kae pango kuo pule ʻa e Kōviti ʻo ʻikai ke ne lava mai. Pea ʻoku ou tuʻu pē, ke nau hoko pē ko e kiʻi second mother ki he tangataʻeiki. Fakamolemoleʻi au, he ʻoku ou hama tahi ke lava fakakakato hoku fatongia ʻia Mōsese Matafalani. ʻOku ʻi ai pē ha kiʻi kukukuku ʻoku ou lele mai mo ia ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha hono fakalāngilangiʻi mo hono malangaʻi ʻa e tangataʻeiki ko eni. Ne mau ʻosi maau pē ʻo ʻave ʻa e koloa ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo tuku ki Tonga. ʻOsi maau ia ki ai, ʻe toki lele atu ʻeku fānau ʻi Tonga he efiafi ni ʻo ʻave ki he tangataʻeiki palesiteni. Ko e koloa ʻuluaki, kātaki fānau fanongo mai. Toketā Sālesi Havea, ko e Sekelitali Lahi Mālōlō ʻa e SUTT. Naʻa ne fai ʻa e fakaʻapaʻapa mavahe ʻi he ʻaho ko eni. Fānau, kātaki fakaʻuli ʻa Sālesi, fiemaʻu e kī ke ʻave ki ai ʻa e kiʻi kukukuku ʻa e fānau ʻo faʻo ki ai. Ko e koloa hono ua, ko e koloa ʻa e ope ʻo e ʻaho, Sisilia Tupou Fifita. Kātaki fānau mou fakavavevave, tali e houʻeiki mo e kau faifekau. It's okay. It's okay. Ko e kiʻi takapau hono tolu, tauhi ia ko e koloa ʻa Ika ʻo e foʻi hea. Ko e koloa hono fā, ko e faifekau pule ʻa e SUTT. Mou kātaki fakaofi mai heni ke tau fetaulaki. Moimoi. Kātaki fakaʻuli ʻa e faifekau pule ʻa e SUTT kapau ʻoku ke ʻi hena. Ko e ʻuhinga ke kiʻi fānau ke nau ʻoatu ʻa e kukukuku ko ia ʻo faʻo ki he meʻalele. ʻE Moimoi, ʻoku ʻi hena Tapaita, kātaki ʻo tauhi ki ai e koloa ʻa Sālesi Havea, ko e fakaʻuli ia ʻa Sālesi. Ko e kukukuku hono hoko, ko e faifekau ʻa Mōsese Makafalani, Samisoni Siketi. Ko ʻene fakaʻuli foki ko Meleane pē. Fakasiosio ʻa Meleane. Kātaki, Meleane kapau ʻoku ke ʻi hena, fiemaʻu ʻe nautolu e kī ke nau fakaheka e kukukuku ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e faifekau ʻa Grandpa, naʻe hiki atu ki Tekisisi naʻe lava mai ko Laulile. Kātaki fakamolemole kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻe fononga mai mo Laulile. ʻOku ʻi ai e kukukuku kia Laulile. Kātaki pē ʻa e kau faifekau naʻa mou kau ʻi he ouau. ʻOku ʻi ai pē hoʻomou fanga kiʻi sila mo e fanga kiʻi monomono. Naʻa ʻaonga ke ʻutu ʻaki hoʻomou meʻalele. Faifekau Loni Veikoso, Faifekau Tisiola, Faifekau Samuela Molitika, Faifekau Foloke Ika, Faifekau Siosifa Pulu, Faifekau Siaki Namoa, Faifekau Sitaleki Kata, mo Faifekau Latu Tangulu. Mou fakamolemoleʻi au, koeʻuhi ʻoku ou ʻi mei Saitoni. Ko e ngataʻanga pē ia hoku ivi, ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa meia Sepiuta kae ʻumaʻā Selaima mo e fanga mokopuna, hoʻomou meʻa mai, tuku homou taimi, koeʻuhi ko e lahi hoʻomou ʻofa ki he tangataʻeiki ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Ko e hili ko ē ʻetau falekai ʻoku fai kiʻi maumau, ke fai e kosi hoku kiʻi ʻulu he tangataʻeiki. Ko e fē ko koe ʻoku ke fie ʻalango kau he maumau, you are welcome ki he holo ko Kilikilitefua. Kae kimuʻa ia, tau laki ʻo fai e foʻi treat ko eni ʻa Makatuakoi. Mālō. Tomai. Mou toki lea pē ka mou faʻē tangata number one, ē? Thank you for your hospitality. Mālō, pale mā. Ko e translator. Ko e fefine motuʻa ia pē ia. Fefine motuʻa. Tō atu e fakatonu lea ko ia. Thank you for your hospitality. Mālō mou tohi fakafalemahaki. Thank you for your hospitality. Ano ma ke translate. Fefine motuʻa talau. ʻA ia, maʻu eni ko e kau tama ko e Facebook ā. Go. ʻE ko e kapiteni ʻo tō ʻIsileli, kae mātaki muʻa ki he kau faifononga, ke nau maʻu ʻa e fonua ʻo te ʻuhinga. Sīsū ko e taʻataʻa, mo angatonu, mo te ngaahi ʻata matamata ē. ʻEiki ʻofa ʻaʻau ko e moana loto, ka ngalo hifo ki ai e ngaahi angahala, ʻo te ʻuhinga. ʻĒmeni. Happy birthday, Leseli. May the God bless you all the time of your life. Love from Jesus Christ our Lord and Savior. Grandpa. Grandpa Maka. Happy birthday. ʻAve maʻa Oscar. ʻOua naʻa mou toe ui au ko e setuata. Mou ui au ko e setu. Kau setuata. ʻAi ke ke setuata, kae ʻoua te ke setu. Tala, Oscar, sio ange ki he meʻa ʻoku ou tau tuʻu ai he tēpile, ta pehē ange. Pea ko e faifekau ko ē. ʻE ʻikai toe ui ia ko e faifekau, kae ui ia ko e faifeka. ʻOku toko fiha ʻa e kau lotu fehuʻi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi. Ko e tali ʻa e kau faifekau. Sai pē, lelei pē. Ka ʻikai ke mau ʻilo ko e sai pē mo e lelei pē ʻoku ʻi ai hono mafu. Ko e mafu ʻo e sai pē mo e lelei pē, ko e lea moʻoni mo e lea totonu. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea mei Haʻapai, ʻi motu ai ko Matuku. Kau nau ngāueʻaki e lea ko ē. Tuku ʻa e ngutungutu ua. Ko hono ʻai fakaHaʻamoa. Malia. Te ke tali e kole. Pehē ange Malia kia Pātele. Kole. Pehē mai Malia, Pātele. Ko e hā hoʻo kole? Pātele. Ko e hā hoʻo kole? Malia, fēfē ke fakanounou ho ngutu? Kau faifekau, mou fakamolemoleʻi au. Mahalo tuku pē ʻe he ʻOtua ke u kei moʻui, ʻave lelei kae tuku ʻe Nōputu. Ke u lea atu ʻo fakaʻaongaʻi e hingoa naʻe ʻai ʻe ʻAmanaki. Manu ʻa e kaho, ke lea pē. Tuku ā ʻa e ʻatu e fehuʻi, lelei pē. Fēfē e potungāue ako fakakalisitiane, sai pē.